ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtod sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakatram Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Nobyembre 11, tuiga 2024, kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 44 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang garimong kurman, bombot siya Blanco Hoover. Sa mga nagapaw na dalakuan karon nga mga balita, 5 na lang kadlaw. Dugong Bombo 2024 na. A little pain, a life to gain. Mga government institution kay mga non-government organization, lakip na sinadri mga fraternity, nag-pledge sa ila sining suporta sa dugong Bombo 2024. Samtang mga atleta nga nagaedad siyam tubtob na pulo katuig, hindi na makasara nga makapakigbahin sa Batang Pinoy 2024 bangod sa bago nga pagsulundan sa Philippine Sports Commission. Sa dugang pa nga mga balita, Iloy nagpabombo matapos wala maayo matatapan. Sang Municipal Social Welfare Development Officer sa San Miguel, Iloilo, iya sininga anak nga ginbuno. Samtang Land Transportation Franchising Regulatory Board Regional Office 6 bukas nga magpaton sang dugang nga mga miyembro para sa Public Transport Modernization Program sa liwat nga pagbukas ang application para sa PUV Consolidation. Muna madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries. Para nga kamo nang masunod sining malawagan sa aton iyang daily draw sa 1-2 Panalo Part 23 promo. 6.5 million pesos ang total prizes nationwide. Iga panagtagan yan upang ginahulat mo dira. Was-was na sa paghimos ang tuman ka na mo sining entries para dako man ang imo sining chance nga magnaog. Kada adlaw, Lunes tubto Biyernes, may 3 kita iya ka mga daily draw winners nga mga baton sa 500 pesos ka cash, kag subong man gift pack ka valor 720 pesos. May special draw winner kita kada adlaw man ina kun sanin 500 pesos ka cash ang iya sining nga mabaton plus limited edition sang radyo nga may LED light kag flashlight, pwede sa battery, pwede man sa kuryente, rechargeable pa. Kag wala na lang sang sa isa lamang kay stasyonan o kung hindi fixed dial. Sa liwat, Butsilingon, kadadlaw, 3 iya ang mga daog, 3 malawagan para iya sa aton sining daily draw. Bantayan karon ha, tutok lang dire. Masikaw na masunod sining winner sa aton sining daily draw sa 1-2 Panalo Part 23 promo. Detalye sa mga nagapaw ng mga balita, balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Nag-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ikalabing isa sa buwan ng Nobyembre taong 2024. Mga kabomba Castor Nation, sa atin pong Christmas countdown, 44 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita,
Sa ating weather update, ang bagyong Nika naglandfall na dyan sa may Dilasag sa probinsya ng Aurora. Maraming mga lugar nakakaranas naman ng malalakas na hangin at mga pagulan. Samantalang Malacanang tiniyak naman ang sapat na pondo para po yan sa pagtugon sa mga darating pang bagyo o kalamidad sa bansa. Samantala pagguho naman po ng lupa sa mga kabundukan, pinapabantayan na rin ng Department of the Interior and Local Government. Abangan sa ating provincial report mamaya ilang mga kabahayan sa lalawigan ng Isabela at Aurora nabagsakan ng mga puno dahil yan sa pananalasan ng bagyong Nika. Daan-daang mga pamilya naman inilikas. 4 na opisyal naman ng Office of the Vice President pinatawan ng contempt sa pagdinig po yan ng House Good Government Panel. Abangan din sa ating business report mamaya ang presyo po ng karne at itlog ng manok. Tumataas na ilang linggo po yan bago ang Pasko at bagong taon. Sa international news naman ng Israel, umamin na sila ang nasa likod ng pagpapasabog ng Hezbollah pagers sa Lebanon. Samantala, ang Hezbollah commander naman kabilang sa napatay sa inilunsad ni strike ng Israel doon sa Syria. At sa sports balita, abangan din mamaya kalawang panalo ng ngayong season na ibulusan ng nangungulelat na Sixers laban sa Hornets. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, naglandfall na ang sentro ho ng bagyong Nika sa Dilasag sa probinsya ng Aurora nito hong umaga ho ng Lunes. Ayon sa State Weather Bureau, ganap na alas 8 ho ng umaga o alas 8:10 ng umaga nang tumama ang matahon ng bagyo sa naturang lugar. Pangunahing pasilidad na nakadetect ng landfall ng ito hong Baler Weather Radar sa naturang probinsya. Kaugnay po ito, agad naglabas ng heavy rainfall outlook ang ahensya sa mga lugar. Asahan kasi ang intense hanggang sa torrential rains. Ito ho ay mahigit sa 200 mm sa mga area o mga lugar ng Aurora, Isabela, Cagayan, Quirino, Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province, Kalinga at maging sa probinsya ng Apayao. Heavy to intense rain naman o katumbas po ito ng 100 hanggang sa 200 mm ng tubig ang posible pong maranasan sa mga probinsya ng Abra, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur at maging dyan sa may probinsya ng La Union. Habang moderate to heavy rain naman ang mararanasan sa probinsya ho ng Camarines Norte, Camarines Sur, Quezon Province, Nueva Ecija, Tarlac at probinsya ng Pangasinan. Ito ho'y katumbas mga kabombo Nation ng hanggang sa 50 o 50 hanggang 100 mm ng tubig ulan. Sa kaugnay pang balita, apektado naman ang biyahe sa dagat ng halos sa 200 katao matapos ma-stranded sa 8 pantalan dahil po yan sa epekto ng bagyong Nika. Base po sa monitoring ng Philippine Coast Guard ngayon pong araw ng Lunes, sa Bicol Region na sa 112, 112 mga pasahero, mga truck driver at mga cargo helper ang stranded at kasama rin po dito ang 3 mga rolling cargo sa may Pasacao Port at Calaguas Islands. Sa Southern Tagalog naman, naitala ang 84 o 84 na pasahero, mga driver at mga cargo helpers na stranded sa Real Port sa pantalan po ng San Andres at Timunan, Calapan, Port Mule o Mule at Port ng Balanacan. Gayon din at meron pong 15 o 15 na rolling cargo ang stranded, 4 na vessel at 4 na motor bangka. Pansamantalang subilong naman ang nasa 4 na vessel at 15 motor bangka hanggang sa ligtas na makabiyahe at gumanda ang lagay ng panahon. Bombo Weather Update. Kaugnay pa rin sa nauna pong paglandfall ng bagyong Nika, mga kabombo, kuha tayo ng mga development dahil patuloy pong nananalasa ngayon itong bagyong Nika sa kalupaang sakop po ng Luzon, lalo po dyan sa may Northern Luzon. Maraming mga lugar ang nakakaranas po ng malalakas na mga paghangin at malawakang mga pagulan dulot po ng naturang bagyo. May update po dyan si Bombo Victor Liantino. Yes, Bombo Genesis, na nilalasa na nga itong bagyong Nika dito sa may kalupaan ng Luzon, partikular na dito sa may lalawigan ng Isabela. Matapos naman ito maglandfall kaninang umaga dyan sa Dilasag, Aurora, pasado alas 10 o alas 8 at 10 ng umaga. At dahil dito, makaranas na ng malalakas na mga hagupit ng hangin at mga pag-ulan na may itong maraming lugar dito sa may Luzon, partikular na nga dito sa may lalawigan ng Isabela at maging sa mga karatig na lugar. Huling namataan ang mata ng bagyong Sinika sa bisinidad ng dyan ho sa may bahagi ng San Agustin, Isabela.
Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa 130 km per hour, malapit yan sa gitna, at pagbugsong maabot sa 180 km per hour. Habang patuloy nga na kumikilos ang bagyo, pahilagang kanluran sa bilis naman na 25 km per hour. At dahil nga sa paglandfall ng naturang bagyo, nadagdagan pa ito namang bilang ng mga lugar na isinailalim na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 4. Kabilang na dito ang lalawigan ng northernmost portion ho ng Aurora, central at southern portion ng Isabela, central at southern portion naman ng Abra, at maging ang northern at central portion naman ng lalawigan ng Ilocos Sur. Nadagdagan din ang bilang ng mga lugar na nasa ilalim ng Tropical Cyclone number 3. Ito ay ang central portion ng Aurora, northeastern portion ng Nueva Vizcaya, maging ang nalalabing bahagi ng lalawigan ng Isabela, southwestern portion naman ng lalawigan ng Cagayan, nalalabing bahagi ng Abra, Ifugao, northern portion ng Benguet, southern portion ng Ilocos Norte, at nalalabing bahagi ng lalawigan ng Ilocos Sur. Nakabandera naman ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 dyan ho sa may northwestern at eastern portion ng Cagayan, nalalabing bahagi ng Nueva Vizcaya, at Quirino, Apayao, Benguet, nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, La Union, northeastern portion ho ng Pangasinan, central portion naman ng Aurora, at northern portion ng lalawigan ng Nueva Ecija. Nakataas din ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 diyan sa may bahagi ng Babuyan Island, nalalabing bahagi ng mainland Cagayan, Pangasinan, nalalabing bahagi ng Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga, Tarlac, northern at central portion ho ng Zambales. Maging dito sa Metro Manila ay signal number 1 rin sa may Rizal, eastern portion ng Laguna, at northern at eastern portion naman ng Quezon, kabilang na ang Polillo Island. At mga kabombot ka Sir Nation, tatahakin nga netong si Bagyong Nika. Ito namang kalupaan, dito particular pa rin yan dito sa may mainland Luzon ngayong araw, at mag-exit naman dito sa may bahagi ng karagatang sakop ng Ilocos Sur ngayong hapon o mamayang gabi. At pagkatapos ito ay kikilos ang bagyo pa west-northwestward. Dito naman yan sa West Philippine Sea, at saka naman lalabas ng Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga o pagsapit ng hapon. Inaasahan naman na hihina na ang naturang bagyo matapos nga na ito ay maglandfall dito naman sa may bahagi itong kalupaang sakop mismo ng Luzon. At patuloy rin nating binabantayan mga kabomot ka sa nation itong dalawa pa ring bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, bagamat wala pa nga itong direktang epekto sa alinmang bahagi ng ating bansa. Bombo Genesis. Again, Bombo Victor, parehong-pareho yung direksyon tinatahak ng Bagyong Nika at yung unang tinahak ng Bagyong Christine. Ang Nika, naglandfall siya dyan sa may probinsya ng Aurora. Ang Christine, naglandfall dyan sa may probinsya ng Isabela. Pero pagkatapos ng ilang oras, humina ng tuluyan ang Bagyong Christine habang tumawid patungo dyan sa may Ilocos region. May ganito bang possibility ang Bagyong Nika, Bombo Victor? Yes, sa Bombo Genesis, maaari nga bumaba itong kategorya nitong si Typhoon Nika sa severe tropical storm, at matapos nga itong pagdaan niya dito sa may kalupaang sakop ng Luzon, dahil nga doon sa mga terrain na tinatawag, kaya medyo humina itong bagyo, at hanggang sa makalabas ito ng Philippine Area of Responsibility, maaring mapanatili nga nito itong severe tropical storm category, Bombo Genesis. Dalawang malalaking bundukan yung dadaanan nito. Pero yung mga pag-ulan, Bombo Victor, anong nakikita mo dito? Tatagal pa ba yung mga pag-ulan o malalakas na pag-ulan? Bombo Genesis, makikita natin sa ating satellite image na malawak yung kalupaang o kaulapang dala nitong si Bagyong Nika, at halos ito ang buong bahagi ng Luzon ay apektado nito mga pag-ulan, at kahit nga ito ay lumayo na sa Philippine Area of Responsibility, makaka-apekto pa rin ito namang extension, itong trough pa rin ng bagyo dito sa may bahagi ng dito sa may ilang lugar sa Luzon. Bombo Genesis. Wala namang nakikita dito na nagkakahilaan itong dalawang kumpul ng kaulapan sa labas ng PAR at itong trough o extension nitong Bagyong Nika, Bombo Victor. So far, Bombo Genesis, wala pang ganong senaryo, bagamat hindi natin inaalis yung possibility na muling bumalik itong si Bagyong Nika once na nakalabas ito sa Philippine Area of Responsibility, dahil nga doon sa dalawang bagyo na nabuo naman sa Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon, Bombo Genesis, malayo pa yung bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Actually, yung sa may bahagi ng silangang bahagi ng Visayas, ito ay may lakas ng hangin
hangin na umaabot sa at least 75 km per hour, pagbugso na nasa 105 something. At ito namang nandoon sa may silangang bahagi naman ng Central Luzon na nabuo rin na bagyo. Sa labas pa rin yan ng Philippine Area of Responsibility, namantili lamang dito yung 55 km per hour na lakas ng hangin at pagbugso naman na nasa at least nasa around 80 km per hour, Bombo Genesis. So far, mabagal yung pagkilos noong bagyo na nasa may silangang bahagi netong Central Luzon. At ito namang Bombo Genesis, itong isang bagyo na nandiyan sa may silangang bahagi ng Visayas, maaring pumasok naman sa Philippine Area of Responsibility sa araw yan ng Martes, mga siguro mga alas 8 ng umaga papasok na ito sa teritoryo ng ating bansa, at maaari namang tahakin itong kung sakali man napapasok ito, ay tatawagin itong si Bagyong Ophel, at tatahakin ito naman o tutumbukin naman ito namang may bahagi ng Northern Luzon. Bombo Genesis. So Northern Luzon uli kung sakali, Bombo Victor, ano? Halos pare-pareho lang yung pagkasunod na 4 o 5, pang-5 na kung sakali itong Bagyong Ophel. Halos pare-pareho nga yung nagiging galaw nitong mga bagyong pumapasok sa ating teritoryo, Bombo Genesis, at karaniwang tinutumbok nga itong kung hindi man Central Luzon o itong Northern Luzon, Bombo Genesis, o itong extreme Northern Luzon. At pinapanalangin natin, Bombo Genesis, na magbago pa ang direksyon nito para naman hindi masyadong masalanta itong ating mga kababayan dito sa may bahagi ng Luzon, Bombo Genesis. Or tuluyan na malusaw kung sakali. Sige, maraming salamat, Bombo Victor. Yan muna ang aking ulat panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Bombo Victor Lentino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Again, sa mga kabombo caster nation po natin, pwede po ninyo subaybayan ang ating pong Facebook page, ang Bombo Radio Philippines, at pwede rin po mga kabombo sa pamagitan ng ating website, ang www.bomboradio.com, para mabigyan po kayo ng dagdag na mga development, mga updates, kaugnay pa rin po sa mga sama ng panahon at iba pang mga balita kaugnay po dito. Sa iba pang mga development, nagpaalala naman itong si Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla sa mga residente at mga motoristang bibiyahe o babiyahe sa mga rehiyon po ng Ilocos Region, ang Cagayan Valley at dyan sa may Cordillera Administrative Region sa mga maaari pong banta at mga posibilidad po ng landslide. Paliwanag po ng kalihim, dahil sa tuloy-tuloy na pagulan at sunod-sunod na pagpasok po ng mga bagyo sa bansa, masyado ng malambot at basang-basa ang lupa sa mga matataas na parte o bahagi po ng mga naturang rehiyon. Mataas umano ang tsansa na magkaroon po ng mga landslide sa mga lugar, kaya mas minabuti na ipagpaliban muna ang pagdaan sa mga ito at pinayuhan ang mga bibiyahe na mas paigtingin ang pagsasagawa ng mga preemptive evacuation para hindi maulit ang nangyari po sa bahagi ng Batangas noong nanalasa doon ng Bagyong Christine. Inabisuhan din po ng kalihim ang mga opisyal ng mga local government units sa mahigit 2,500 na mga apektadong barangay na magsagawa po ng mandatory evacuation sa mga residente para humakaiwas sa maaari pong casualty ng severe tropical storm Nika. Narito po ang bahagi ng kanyang pahayag. Monday 8 a.m. until Saturday evening. So with the saturation of Marcia and Christine before that and beyond, basang-basa na yung lupa doon at ang possibilities of landslides ay napakataas. Nagbigay na kami ng advisory sa lahat ng governors and mayors na advise ang lahat ng 2,500 barangays na affected na dadaanan nito. At kung saan identified by DENR ang potential of landslides are high, na mandatory evacuation na yung lugar na yan, umpisa na yung gabi. We have 16 hours to respond. We have 16 hours to evacuate. We are prepared on the ground as far as national agencies and first responders are concerned, but it's a matter of cooperation ng mga population natin na pag sabihing evacuation, seryosohin natin ito dahil layo natin mangyari yung nangyari sa Batangas. Samantala, inaasahan naman napapatakpot sa 600 hanggang sa 700 na milimetro ng ulan ang matatanggap o ito ho yung babagsak sa mga nabanggit na rehiyon. Simula po ngayong Lunes ng umaga hanggang sa gabi ho ng bukas ng gabi. Narito pa ang bahagi po ng kanyang pahayag. Kailangan ko ulitin na ang greatest threat sa atin dito mula Lunes hanggang Linggo. So that means, ibig sabihin na November 11 to 18 ay ang landslides.
ang inintang ang nakalagay sa estimate ay up to 700 millimeters of rain ay darating sa lugar na yan between Monday 8 a.m. until Saturday evening. Bahagi pa rin po yan napahayag mga kamumbo ng kalihim ng Department of Interior and Local Government si Interior Secretary John Vic Remulla. Samantala, ipagpapatuloy pa rin naman po ng Department of Social Welfare and Development Field Offices ang kanilang disaster operation para po yan sa mga pamilyang apektado ng pananalasa ng nagdaang bagyong Marce. Kakibat na rin ang paghahanda sa magiging epekto ng bagyong Nika. Sa isang pahayag, sinabi ni DSWD spokesperson Irene Dumlao na patuloy ang kanilang pagtap sa mga regional warehouses para sa pagdadala ng relief resources at pag-alalay sa relief operations sa lalong madaling panahon para matiyak na mabilis na maabutan ng tulong ang mga apektadong residente, partikular na po dyan sa may Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Sa may bayan naman ng La Trinidad, Benguet, sinimulan na anya ng kanilang DSWD Field Office sa Cordillera Administrative Region Warehouse na mamahagi ng relief supplies ng walang patid para suportahan ang relief efforts sa Cagayan Valley Region. Sa gitna naman po na nagpapatuloy na disaster operations sa mga sinalanta ng Typhoon Marce, ay sinimulan na rin ng ahensya ang pamamahagi ng inisyal na relief aid para po yan sa mga apektado ng bagyong Nika noon pang gabi ng Sabado. Nakaalerto naman ang ahensya at field offices nito para sa pagbibigay ng agarang relief augmentation para naman po yan sa mga lokal na pamahalaan sa mga lugar na inaasahang dadaanan ng bagyong Nika. Kabilang na nga po dyan ang mga lugar na tinumbok din noon ng nagdaang bagyo na tumama sa ating bansa. Samantala napanatili naman ang normal operation ng mga transmission line at mga transmission facilities ng National Grid Corporation of the Philippines. Ito ay sa kabila ng muli pong pagbabanta ng bagyong Nika sa mga lugar na dati nang dinaanan ng mga unang bagyong Marce. Ilang araw lamang po nakakalipas. Ayon sa National Grid, batay ho sa monitoring nito ngayong araw, normal operation pa rin ang lahat po ng mga pasilidad at mga transmission line nito. Una na rin na ibalik sa normal na operasyon ang Lalo Santa Ana 69 kV line na napinsala po sa pananalasa ng bagyong Marce at nakaapekto sa power supply ng libu-libong mga consumer dyan sa Northern Luzon. Pagtitiniyak ng National Grid, nakastandby na ang mga team nito para umalalay sa mga electric cooperatives sa mga lugar na inaasahang mapipinsala sa paglandfall ng naturang bagyo. Update po tayo mga kabumbakas nation dito ho sa epekto ng bagyong Nika sa ilang mga lugar dyan sa may Northern Luzon. Abangan po mamay ang live report mula po sa Bombo Radio Kawayan. Ilang mga bahay po roon sa lalawigan po ng Isabela ang nabagsakan daw ho ng mga punong kahoy habang patuloy naman yung ginagawa hong evacuation o paglilikas sa daan-daang mga pamilya doon sa probinsya po ng Isabela kung saan po namataan ngayon ito hong sentro ng bagyong Nika. Meanwhile, update po muna tayo mula po dyan sa may Ilocos Region dahil naka-red alert status din ang Ilocos Region. Nakataas po sa lalawigan po ng Pangasinan ang red alert status dulot po ng bagyong Nika. Yung San Roque Dam, ang pinakamalaking dam sa buong Pilipinas, nagbukas na rin ng gate bilang paghahanda po yan sa bagyo. May update po dyan ng Bombo Radio Dagupan. As pa rin ang red alert status sa lalawigan ng Pangasinan, dulot ito ng bagyong Nika. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Vincent Chu, Operations Chief ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ito yung matapos na itaas ang northeastern portion ng lalawigan sa signal number 2 habang nasa signal number 1 naman ang natitirang bahagi nito. Sa kabila nito, tiniyak naman ni Chu na nakahanda na ang kanilang kagamitan at personnel sa posibleng epekto ng bagyo. Bagamat nasa low level pa rin ang mga katubigan sa lalawigan, ay patuloy naman aniya ang kanilang isasagawang monitoring sa Agno River at iba pang river system upang maagapan ang pagtaas nito. Nagpakawala na rin ng tubig ang San Roque Dam kung saan ay binuksan ang Gate 2A ng 0.5 meters na may estimated discharge ng 63 cubic meters per second kaninang alas 12 ng tanghali upang babaan ang reservoir elevation bilang paghahanda. Samantala, bagamat wala pang banta ng storm surge sa mga coastal areas, noon na rin nag-abiso na nagbigay na rin sila ng warning sa bawat ahensya ng lokal na pamahalaan na kung kinakailangan ay lumikas ang mga residente ay palikasin sila para sa kanilang kaligtasan. Base din po sa aming monitoring,
lahat naman po ng ating mga river system ay nasa below normal level pa lang. So kaya po yan ng river basin, pero hindi tayo po namin maging kampante. Kaya patuloy po kami nag-abiso sa ating mga counterpart, yung mga munisipyo na dadanan po ng river na maghanda pa dito. Po sa storm surge, halos lahat po ng ating mga nasa coastal area ay nagbigay po ng abiso ang ating DOST Pag-asa. Naman na po yung ating Provincial Social Welfare, yung ating Provincial Health Office at ibang ahensya kung kinakailangan po ng tulong ng iba't ibang bayan po. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mula sa Ilocos Region, dako tayo sa may Cagayan Valley Region. Ilang mga bahay po sa lalawigan ng Isabela ang nabagsakan daw ng mga punong kahoy kasabay po yan ng naunang paglandfall ng bagyong Nika. May update ang Bombo Radyo Kawayan live mula po sa may Isabela. Bombo Radyo Kawayan. Balikan po natin mamayang linya po ng Bombo Radyo Kawayan, mga kabombo, para po sa mga dagdag na mga development mula dyan sa Isabela Province sa Northern Luzon. Samantala, sa ilan pang mga development, ilan pang mga issue, binigyan na rin ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Interior and Local Government hinggil yan sa sistema ho ng paglalabas ng abiso para sa suspensyon ng klase at pasok sa gobyerno. Ayon kay Presidential Communications Operations Acting Secretary Cesar Chavez, base po sa utos ng Pangulo, kapag walang inilabas na abiso ang Malacanang o ang national government sa kanselasyon ng klase at trabaho sa gobyerno, ang Interior and Local Government sa pamagitan po ng mga lokal na pamahalaan ang agad na magpapalabas nito. Ayon kay Secretary Chavez, ito ho'y lalo pa at magkakasunod ang bagyo na nararanasan dito ho sa ating bansa. Ang sistemang ito ay agad na ipapatupad o inaipatupad kahapon ng maglabas ng direktiba si Interior and Local Government Undersecretary Marlo Iringan sa lahat po ng mga lokal na pamahalaan na apektado ng bagyong Nika. Yung ipinalabas po nito ay yung agarang pagsuspende ng klase sa kanilang mga nasasakupan. Ito ho'y bilang pag-iwas na rin na malagay sa panganib yung kaligtasan at buhay ng mga bata at ng buong komunidad sa harap pa rin po ng inasahang pananalasa ng bagyo sa iba't ibang lugar sa bansa. Narito ang bahagi po ng pahayag ni Secretary Cesar Chavez. Si DILG ay may instruction mula sa Office of the President. Pagdating sa suspension of classes and work, kung walang announcement ang Office of the President, immediately mag-issue na dapat ng directive sapagkat alam ang ng DILG na tatlong mga bagyo ang inaasahan natin sa linggo nito. That's item number 1. Number 2, maliwanag sa Pangulo ang kanyang instruction at inuulit niya ito sa mga government agencies na ang bago ngayon ay yung mga private contractors, yung mga trucks nila, yung mga makinarya nila, yung mga private contractors na may kontrata sa gobyerno, DOTR, DPWH, dapat naka-preposition na din. Yan ay may instruction siya sa DOTR, may instruction siya sa Department of Public Works and Highways in attached agencies of DOTR and DPWH, yung mga trucks ng mga contractor na may kontrata sa national government ay dapat katulong na. Paliwanag po yan ng kalihim ng Presidential Communications Office si Secretary Cesar Chavez. Oras na natin 24 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update po tayo mula dyan sa may probinsya po ng Isabela sa nagpapatuloy pa rin pong pananalasan ng bagyong Nika. May live report ang Bombo Radyo Kawayan. Bombo Genesis, kasalukuyan na ngayong nakakaranas ng matinding hangin at mga pag-ulan dito sa lalawigan ng Isabela kung saan ay pumalo na nga sa 1,200 na pamilya rin yung inilikas o katumbasuyan ng 3,008 na individuals ang inilikas sa lalawigan ng Isabela dahil sa pananalasa ng bagyong Nika. 226 na pamilya mula rito ang mula sa bayan ng Dinapigin na pinakamalapit sa landfall area, 316 na pamilya naman sa bayan ng Palanan, samantalang 276 sa Makunakon, 84 sa bayan ng Aurora, 65 sa San Isidro, Isabela, 12 pamilya naman sa Divilacan, Isabela, 28 ang inilikas sa Echagua, Isabela, 4 sa bayan ng Gamu at Luna, 8 sa bayan ng Rojas at 3 naman na pamilya ang inilikas sa bayan ng Santo Tomas. Sa ngayon ay nakakaranas pa rin ng malakas na bugso ng hangin at pag-ulan ang buong lalawigan ng Isabela dahil sa
dahilan upang matumba ang ilang mga puno at madaganan rin yung ilang mga kabahayan dito sa lungsod ng Kawayan at bayan ng Etiagüe at iba pang mga lugar. Wala namang naitalang mga nasaktan sa mga naturang pangyayari. Subalit yung mga pamilya na nakatira sa mga nasabing mga tahanan ay inilikas sa mga evacuation center dahil hindi na rin ito ligtas para sa kanila na manatili sa mga bahay. Naka-red alert naman ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kung saan patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa local DRRM offices dahil sa kabilaan umano ang natatanggap nilang report mula sa mga apektadong Isabeleño na nangangailangan ng tulong. Sa panayam naman ng Bombo Radyo Kawayan, dito po kay Assistant MDRRM Officer John Bertneri sa Palanan, Isabela, isa sa mga coastal town ng Isabela, sinabi niya na nagpapatuloy pa rin ngayon ang isinasagawa nilang mga evacuation dahil sa malakas umano yun pong epekto ng bagyong Nika sa nasabing lugar kung ikukumpara sa mga nakalipas na bagyo. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Assistant MDRRM Officer John Bertneri. Ito po talagang malakas po rito sa bayan ng Palanan itong nararanasan namin. Sa hangin pa lang po talagang nakaranas po kami ngayon. At siguro po, sana naman po wala pong maging malaking damage. Pero ang nakasuporta naman po ating local chief executive. Kanina po nakapag-emergency meeting ulit kami. Kasama po ating municipal vice mayor, kasama si mayor. Para po may assess kaagad. Once po na matapos hanggang bukas po, mag-a-assess po kami kaagad ng mga damage po sa mga evacuees po natin. As of now po, meron tayo po mga tropa po kasamahan na magbibigay tulong po or may hatid itong mga food packs po para sa mga evacuees po. Samantala, nakatakda namang magpakawala ng tubig ang Magat Dam, National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System mamayang alas 4 ng hapon dahil pa rin sa mga pag-ulang dala ng bagyong Sinika sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan. Dito po kay Engineer Michael Dimoloy ang Nia Maris, kanyang sinabi na magbubukas sila ng spillway gate na may isang metrong opening upang masiguro ang safe level ng antas ng tubig sa dam. Patuloy kasi anya ang pagtaas ng inflow na umaabot na rin sa 254 cubic meters per second at habang nasa 187 cms naman ang outflow. Gayunpaman, nananatili namang mababa ang water elevation pa rin ngayon ng Magat Dam na 181.95 meters above sea level. Malayo pa rin ho yan sa 193 na normal high level. Anya, kinakailangan nilang panatilihin ang mababang antas ng tubig dahil pinag-aandaan nila ngayon ito pong mga nasabi pong bagyo, ito pong bagyong si Nika at yun pong mga paparating pa na mga bagyo. So, yan lamang, no? Bombo Carpin. Genesis, how's that? Yeah. Okay, sa lakas ng ulan ngayon, na nakikita natin dyan sa likuran mo, dyan sa background natin at yung pinapakita nating video loops kanina, may mga umapaw na ba na mga kailugan? May mga isolated ba na mga lugar dyan sa Isabela after nito? Sa ngayon, pagdating sa baha, hindi pa naman gaanong problema sa ngayon kasi yung mga overflow bridges na dadaraanan pa rin naman. Nga lang itong malakas na hangin yung problema ngayon, Bombo Genesis, kasi kung makikita mo sa ating background, malakas yung bugso ng hangin. At the same time, may mga puno na talaga, no? Kagaya nitong mga malapit rin sa atin, nakikita natin yung mga sanga na talagang na bumabagsak. Bombo Genesis, sa lakas na rin ng mga hangin ngayon na nararanasan dito sa part ng Isabela area. Kamusta yung situation ng mga inilikas na mga kababayan natin? More than 3,000 na mga inilikas. Safe naman, Bombo Genesis. May mga nakaredy naman na mga relief packs na naka-standby mula sa DSWD at mga lokal na pamahalaan. Yun lang, syempre may mga kababayan pa rin tayo na talagang nakisilong na lang din muna aside sa evacuation centers, nakisilong na lang din muna sa mga kamag-anak kasi nga talagang medyo malakas yung ulan at kung yung pundasyon ng bahay ay medyo mahina, talagang posibleng mapinsala with this na lakas ng ulan. Simula pa kaninang madaling araw yan, Bombo Genesis, at until now, nararanasan pa rin ito pong malakas na bugso ng hangin ngayon dito sa bahagi namin sa Isabela. Maraming salamat, Bombo Carvin. Ingat kayo dyan. Bombo Radyo Isabela. Bombo Radyo Kawayan. Okay, so yan muna ang ating update mula ho rito sa Bombo Radyo Kawayan. Ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa Bombo Network News, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag
Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano! Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin, pasalubong ng bayan. 29 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Sa iba pang mga updates, mga kabumbo, pinawi ho ng Malacanang ang pag-alala ng publiko hinggil po sa nasasaid ng pondo ng mga ahensya ng pamahalaan. Patungkol po ito sa pagtugon ho sa mga biktima ng kalamidad o pagtulong sa mga biktima ho ng kalamidad. Ayon kay Acting Secretary Cesar Chavez ng Presidential Communications Office, tiniyak sa kanila ng Department of Budget and Management na mayroon pa rin pong sapat na pondo para ho rito. Sinabi ng kalihim na natural lamang naman talaga na magamit ng husto at maubusan ng Quick Response Fund ang bawat departamento. Lalo na at Setyembre pa lamang o mas maaga pa ay nagagamit na ang Calamity Fund dahil yan sa magkakasunod na mga bagyo. Anya, hindi dapat ipangamba dahil tiniyak naman itong si Secretary Amin na pangandaman ng Department of Budget and Management na may pahuhugutan o paghuhugutan ng pondo. Ngit pa ni Secretary Chavez, kumpiyansa silang kakayaning matugunan ng Budget and Management Department ang kailangang pondo para huyan sa mga susunod pang bagyo hanggang sa matapos ang kasalukuyang taon. Sa una ng pagtaya ng State Weather Bureau, may natitira pang hanggang sa 3 bagyo ang maaari pong pumasok sa teritoryo ng Pilipinas bago pa matapos ang kasalukuyang taon. Narito, bahagi po ng kanyang pahayag. Tayo ng Department of Budget and Management, may pondo tayo. Totoo na nababawas siya. Historically, as early as October, sometimes September, yung Calamity Fund ng national at ng mga local na uubos na siya. Pero lagi may pagkukunan ng pondo ang gobyerno at mayroon tayong assurance mula kay DBM na mayroon tayong sapat na pondo para sa mga susunod na kalamidad bago sa katapusan ng hanggang sa katapusan ng Disyembre nito. May pondo tayo para sa pag-address, response ng gobyerno para sa kalamidad. Bahagi po ng pagtitiyak ni Secretary Cesar Chavez para ho sa pondo o sapat na pondo ng pamahalaan. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report dahil si Department of Interior and Local Government Secretary Remulla pinuri po ang serbisyo ng mga rescuer ngayong sunod-sunod po ang pagdating ng mga bagyo sa ating bansa. Kaugnay niyan, may report si Bombo Kelly Cordero. Pinuri ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla ang serbisyo ng mga responders o rescuers ngayong sunod-sunod ang pagtama ng bagyo sa bansa. Ayon kay Remulla, matatawag ang mga ito na heroes o bayani sa matapang na pagharap sa panganib para lang iligtas o magpaabot ng tulong sa mga lubhang apektado ng bagyo. Dapat din anya na bigyan ng mga ito ng commendation, rewards o dagdag na income dahil ang ginagawa ng mga ito ay lagpas pa sa kanilang call of duty. Samantala sa pakikipag-ugnayan naman ng DILG sa Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard, tiniyak ni Remulla na nakahanda na ang puwersa ng mga ito para rumisponde sa lahat ng mga apektadong lalawigan. They're heroes already sa pinagagawa nila in the last month. Ang call of duty nila o ang ginagawa nila is beyond the call of duty. So we must give them a commendation and possible rewards and additional supplemental income para sa kanila. Kausap namin ng PNP, BFP at Coast Guard. On the ground, ready to respond ang lahat ng units sa lahat ng mga lalawigan at sa CAR at sa Baguio City. Kasunod dito, nananawagan rin ng SILG sa mga lokal na pamahalaan na magdeklara na ng suspension of classes at suspension ng unnecessary travel sa mga kalye para sa maayos na daloy ng trapiko para sa dadaanan ng mga responders. Ang inaasahang maapektuhan pa rin ng bagyong Nika ay Region 1, 2, 3 at Cordillera Administrative Region. Inaasahan din na pareho lang ang tatahaking direksyon ng dalawang bagyong papasok pa lang sa bansa sa loob nitong linggo. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga development, binabantayan naman ng Department of Information and Communications Technology ang kalagayan po ng mga lugar na naaapektuhan sa pananalasa ng bagyong Marce at maaari pong maapektuhan sa pagpasok o itong pananalasa ng bagyong Nika. Ayon sa naturang ahensya, naka-standby ang Emergency Telecommunications Cluster ng ahensya upang tumugon sa anumang pangangailangan katulad po ng paglalaan ng mga akmang information and communications technology equipment para ho sa disaster response. Nakadeploy na rin ang mga manpower ng ahensya kasama ang iba pang mga assets nito. Mula noong nanalasa ang bagyong Marce, nagpatuloy na sa Ground Zero o dyan sa may Cagayan Valley
ang naturang team upang umalalay sa mga operasyon. Idineploy din ng Department of Information and Communications Technology ang Mobile Operations Vehicle para huyan sa emergency sa ilang mga lugar sa Cagayan Valley at iba pang apektadong lugar sa pananalasa ng bagyong Marce at etuhong bagyong Nika. Ang mga ito ay nag-deploy na rin ng mga iba't ibang mga gadgets, mga units sa ilang mga bayan upang mapalakas pa ang internet connectivity. Sa ilalim po nito ay napapanatili ang real-time reporting ukol sa kung ano ang nangyayari sa pananalasa ng mga naturang bagyo. Nakahanda rin ang mga standby generator ng ahensya na i-deploy sa mga lugar na apektado ang kanilang mga power supply. Samantala, pinapaalalahan na naman ng Department of Labor and Employment ng mga employer ngayong sunod-sunod po ang pananalasa ng bagyo dito sa ating bansa na alalahanin din ang ikabubuti ng kanilang mga empleyado. Nakasaad po kasi sa Labor Advisory No. 17-2022 na pinirmahan at inilabas ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma noong 2022 na maaaring suspindihin ng mga pamunuan o employer ang pasok sa mga trabaho sa panahon po yan ng mga kalamidad. Ito ay para mailayo na rin ang mga manggagawa mula sa panganib na dulot ng mga bagyo. Sa ilalim nito ay susundin ang no work, no pay na polisiya. Gayunpaman, hinihikayat pa rin naman ng ahensya ang mga employer na maging considerate sa kanilang mga empleyado. Apila pa ng ahensya kung nakapasok na ng 6 na oras sa mga empleyado at saka pa lamang sinuspindi ang pasok, maaari na itong ikonsidera bilang whole day. Sa ganitong paraan ay maaari umanong ibigay ang sahod nila para sa isang buong araw. Kung nakapagtrabaho na rin ang mga empleyado sa loob po yan ng 2 hanggang sa 3 araw bago pa man ang kanselasyon, maaari naman pong ikonsidera ito bilang half day o kung hindi naman ay dapat na gawin daw na proportionate ang sahod na ibibigay sa aktwal na arawang sahod ng mga manggagawa. Sa iba pang mga updates, nagpadala ang Department of Social Welfare and Development itong mga mobile command centers sa mga rehiyon ng Ilocos, Cagayan Valley at Cordillera para mapalakas ang operasyon ng mga ahensya sa mga naapektuhan ng bagyong Marce. Ang mga ito ay nakaantabay sa mga telecommunications emergency at maging sa pagpapabot po ng mga updates sa mga nasalantang lugar ng naturang bagyo. Ang mga naturang center ay may kapasidad na magamit at makapagbigay ng maayos na Wi-Fi connection at gamitin ng mga residente bilang mga charging station. Handa naman umano ang ahensya na magpapadala pa ng karagdagang assistance sa mga apektadong residente habang patuloy din ang repacking at replacing o pagpapalit ng mga food pack stockpile. Naglabas naman na po ang Department of Agriculture ng inisyal na damage assessment sa pinsalang iniwan po yan ng bagyong Marce sa sektor ng pagsasaka. Batay sa report ng Department of Agriculture, umaabot na nga sa 277.75 million pesos ang inisyal po na halaga ng pinsalang iniwan ng naturang bagyo at nakaapekto ito sa halos 10,000 na mga magsasaka. Umabot naman sa 15,670 na ektarya ng mga sakahan ang naapektuhan na nagdulot po yan sa pagkasira ng kabuang 796 na metrikong tonelada ng mga agricultural products. Ang rice industry ang nagtamo pa rin ng pinakamalaking pinsala katulad na lamang po ng nangyari sa mga nakalipas na bagyo. Ayon sa Department of Agriculture, nagiging pahirapan pa rin ang pagtungo sa mga lugar na dinaanan ng bagyo dahil po yan sa masungit pa ring panahon na dala naman ng bagyong Nika. Sa kasalukuyan, mayroong 866.34 million pesos na halaga po ng agricultural inputs ang nakahandang ipamahagi para sa mga magsasakang apektado sa pananalasa ng mga magkakasunod na bagyo. Kinabibilangan nga po ito ng mga binhi ng palay, mais at high-value crops, mga abono at libreng poultry products. Ang mga ito po ay kasalukuyang nakaimbak sa mga regional field office ng Department of Agriculture. Samantala, malapit na rin umabot sa normal high water level ang level ho ng tubig sa ilang mga dam sa Luzon, dulot po ng mga pagulang dala ng bagyong Nika. Batay sa update na nilabas ngayong araw mula po sa Hydrology Division ng State Weather Bureau, nasa 278.7 meters ng level ng tubig sa may San Roque Dam, habang ang normal high water level nito ay 280 meters. At dahil po rito ay nagbukas na rin ng isang floodway gate ang naturang dam.
Sa Ipo Dam naman, umabot na sa 100.30 ang kasalukuyang 100.30 meters ang kasalukuyang level ng tubig dito habang ang high water level nito ay 101.10 meters. Maging sa Binga Dam sa bahagi po ng Benguet, naabot na rin ang 572.86 meters na level ng tubig. Ang high water level nito ay aabot po ng 575 meters. Naabot na rin ng Lamesa Dam ang 79.67 meters na level ng tubig. Otomatikong nag-overflow ang tubig ng naturang dam kung naabot na nito ang 80.15 meters dahil wala itong floodway gate, hindi po tulad ng ibang mga malalaking dam. Ang pinakamalalim na dam sa bansa na ang Buklaw Dam ay naabot na rin ang 750.67 meters na level ng tubig. Ito ho ang tanging dam o pangalawang dam na nagpapakawala ngayon ng tubig na hanggang sa 109.67 cubic meters per second. Ayon sa National Irrigation Administration, tuloy-tuloy na nakabantay ang mga dam management sa lagay po ng bawat dam at agad nagbigay ng abiso o nagbibigay ng abiso anumang ang aksyon na gagawin nito, katulad po ng pagbubukas ng mga floodway gate. Samantala, kuha po tayo ng report mula naman po dyan sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development dahil namigay po ang ahensya ng karagdagan pang humanitarian assistance para sa mga residenteng apektado pa rin po ng mga nagdaang bagyo. Kaugnayan, kuha tayo ng karagdagan pang report mula kay Bombo Bea Piniza. Abot ang karagdagang humanitarian assistance ng Department of Social Welfare and Development sa mga residente na lubhang naapektuhan ng hagupit ni Bagyong Marce. Sa isang pulong balitaan, kinumpirma ni DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao na nagpadala pa ng karagdagang tulong ang kanilang ahensya sa mga naturang residente. Umabot sa 35,055 ang mga naipamahaging family food packs at 1,900 naman ang mga non-food items, samantalang 1,752 naman ng mga bote ng tubig ang naipaabot sa mga residente na Region 1, 2 at Cordillera Administrative Region batay sa datos na ipinaliwanag ni Dumlao. Po sa ating DSWD Humanitarian Assistance in Regions 1, 2 and CAR. As of today po, we have already released a total of 35,055 family food packs, 1,900 non-food items, and 1,752 bottled water. Habang patuloy ang kanilang isinasagawang relief operation sa mga nasalanta ng Bagyong Marce, ay patuloy ding nakaantabay ang ahensya sa mga aring maging hagupit ni Severe Tropical Storm Nika. Ayon kay Dumlao, talagang chinek umano ng kanilang ahensya ang mga dadaanan ng Bagyong Nika at siniguro na may sapat na stockpile ang mga field offices nila sa mga naturang lugar. Sa ngayon, anya ay mayroong 250,000 stockpile food packs ang ahensya na handa umano ipamahagi bago pa man maglandfall ang bagyo sa Isabela o sa probinsya ng Aurora ngayong umaga. We have checked po yung mga lugar na posibleng daanan po. So we checked on the track and our stockpile currently in those areas is total of 250,000. And like Secretary Gatchalian, who has always reiterated po that the stockpiles in this area can already be used as augmentation po ng local government units, which is why what we are currently doing now is habang nagre-repack po kami, we are already replacing the family food packs that were used for response, and once we have brought that to the stockpile level that is already needed by those area, we still continuously do our repacking so that naka-standby po tayo gaya ng instruction po na ibinigay sa amin kanina ni Secretary that we have to be on standby na maglipad through our C-130s or sa mga Navy vessels or PCG vessels kung kailangan pa po ng augmentation in those areas. Samantala, siniguro naman ni Dumlao na tuloy-tuloy din ang repacking ng mga relief packs para sa augmentation ng mga ito nang hindi maantala ang pamimigay ng mga ito sa mga nangangailangang residente. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 14 na minuto bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Abangan humamaya makakausap po natin si Engineer Elson Egarge, ang Provincial Disaster and Risk Reduction Management Officer ng probinsya po ng Aurora kung saan po naglandfall ito hong bagyo. No? Diyan sa may bayan po ng Dilasag at kumustahin po natin yung sitwasyon po dyan. Lalo mga kababayan po natin na una na pong inilikas simula pa kahapon at hanggang ngayon papatuloy pa rin daw yan pong ginagawang evacuation o paglikas sa mga kababayan po natin. Dala pa rin yan ng inasahan pang paglakas or inasahan pa mga pag-ulan na posibleng maging dahilan ng pag-apa po ng mga kailugan sa coastal town ng probinsya po ng Aurora.
Okay, kasama ho natin mga kabombo si Engineer Elson Negarge, ang Chief ng Provincial Disaster and Risk Reduction Management Officer o Office ng Aurora. Magandang tanghali po sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines. Engineer, si Bombo Genesis po. So kasama ho natin ang ating katandem si Bombo Ever. Kamusta po sa ngayon ang yung sitwasyon po dyan sa inyo sa Aurora? Ito po, kasalukuyan na po bumabagyo sa parteng norte ng Aurora, kasiguran dilasag po. Nararamdaman na po yung lakas ng hangin at ng ulan. Ilan na po yung inilikas ho ninyo? Kasi I believe mula pa kahapon yung sinagawa ho nating evacuation, Engineer? Kahapon pa po, meron na po tayong mga evacuees. Initial evacuees po ng doon po sa walong bayan ng Aurora ay meron na pong 648 families. Doon po sa dalawang bayan, Kasiguran and Dilasag, tinigil na po at kasalukuyan na nga pong umuulan at lakas na hangin. Kamusta naman po yung situation ng mga evacuees ho natin? Kasama na po yung mga evacuation center ho natin. Sapat pa rin po ba yung kahit pa paano mga pagkain, mga serbisyo? Lalo ho at ang Aurora, ang isa rin po sa mga tinamaan noon sa pananalasan ng bagyong Christine, Engineer? Sa ngayon po, yung aming mga kababayan na nasa evacuation center o affected families ay may sapat naman po silang mga food pack. Okay. Bob Weber, with your questions, please. Engineer, nabanggit niyo po nga na marami na rin pong mga lugar dyan nakakaranas po ng malakas na pagbayo po nitong hangin. Pero kamusta naman po yung lifeline po dyan ngayon sa Aurora tulad po ng mga power at mga communication system? Meron po bang mga nawalan po ngayon ng supply po ng kuryente o kaya komunikasyon? Dito po sa Central Town o Central Aurora ay okay pa naman po yung power. Meron naman po kaming in case po na magkaroon ng brownout, meron naman po tayong mga handheld radio at saka satellite phone. How about naman po sa mga transportasyon, sa mga daanan dyan? May mga na-isolate po ba ng mga areas po ngayon dahil sa hindi po madaanan? Ito po mga kalsada dahil na rin po sa mga natumba po na mga puno, kaya mga epekto po nitong bagyo ngayon dyan. Sa transportation sector, sa ngayon po wala naman po reported mga landslide. So possible pa po yung mga national road natin, national road at saka yung provincial road. Okay. Since last Saturday po, meron na pong gale warning na itinaas. May mga nagpumilit pa rin po ba na mga kababayan po natin dyan, na mga mangingisda na pumalaot? Nung isang araw po, pinigilan na natin at pinahinto na po at pinataas na po yung kanilang mga bangkas para ilagay po sa mataas na lugar. Okay. Okay, Engineer, maraming salamat. Ingat-ingat po kayo dyan. Panghuli na lang siguro kung nais pa po nating mag-iwan ng mensahe sa mga kababayan po natin bago natin makasan ng ating interview, Engineer. Sa amin po mga kababayan ay kung wala naman po importante na lakad, sana po ay manatili lang po sila sa kanilang kabahayan at maghanda po at mag-ready kung sakasakali po. Anytime ay ito mga po, kasalukuyan po tayong inuulan at malakas na hangin. Salamat po. Okay. Maraming salamat din po sa inyo. Si Engineer Elson Egarge, ang Provincial Disaster and Risk Reduction Management Officer dyan sa may probinsya ng Aurora, kung saan po naglandfall itong bagyong Nika, particular na dyan sa may bahagi po ng coastal town ng Aurora Province. Oras natin, meron na ho tayong 12 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa pagdinig muli ng Committee on Good Government ngayon pong araw, pinatawan po ng contempt ang 4 na opisyal ng Office of the Vice President. Ito ay kinabibilangan ni Attorney Lemuel Ortonio, ang Assistant Chief of Staff at Chairperson ng Bids and Awards Committee ng Office of the Vice President, Gina Acosta, Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President, Attorney Sunshine Chari Fajarda, dating Assistant Secretary ng Department of Education, Mr. Edward Fajarda, dating Special Disbursing Officer ng Department of Education at ngayon ay nasa Office of the Vice President
Pinasabina naman ang isa pang opisyal ng OVP na si Zulica Lopez na nakaalis na patungong Amerika. Present naman sa pagdinig si Attorney Rosaline Sanchez, ang Director for Administrative and Financial Services ng Office of the Vice President. Julieta Villa del Rey, siya ang Chief Accountant, at Kevin Jerome Tenido, siya ang Chief Administrative Officer. Maria Edeline Rabago, ang nagsisilbing Budget Division Office ng Office of the Vice President. At ayon naman kay Manila Representative Joel Chua, ang nagsisilbing Chairman ng Committee on Good Government, na nais lamang nilang maging patas sa pagdinig, kaya dapat magbigay linaw ang mga opisyal nang sa gayon mabatid ng taong bayan ang katotohanan kung saan napunta ang milyon-milyong pera na mula sa kaban ng bayan. Narito ang bahagi po ng naturang pagdinig. There is a motion by Congressman Acop for the reissuance of subpoena ad testificandum insofar as Attorney Zoraida Lopez is concerned. Is there any second to the motion? Duly seconded. Is there any objection? Hearing none, the motion is carried. Now, insofar as the four others witnesses or resource persons that we already cited in contempt, as far as Edward Fajarda, Attorney Sunshine Fajarda, Gina Acosta, and Attorney Limuel Ortoño, we find their excuse as unacceptable. Bahagi po yan ng pagdinig ngayon pong araw, mga kabombo, sa pamagitan po nitong si Congressman Joel Chua, ang nagsisilbing chairman ng House Good Government Panel. Oras na natin, meron na ho tayong 9 na minuto na lamang bago po sumapit ang 1:00 po ng hapon. Hinimok ni Senate Committee on Foreign Relations Chair Senator Amy Marcos ang Marcos administration na palakasin pa ang pagprotekta sa hindi dokumentado mga Pilipino doon po sa May Amerika. Anya, nakakapagpalakas ito ng defense capabilities at relasyon ng Pilipinas sa karatig ng mga bansa. Ginawa ng Senadora ang panawagan matapos ang muling pagkakahalal nitong si US President o President-elect Donald Trump sa 2024 US presidential elections. Samantala, ipinunto rin nitong si Senator Marcos na dapat umaaksyon na ngayon ang Pilipinas para i-secure ang mga kababayan natin mga Pinoy at palakasin ang depensa at tiyaking nakahanda para sa anumang pandaigdigang pagbabago. Inihayag din ng mababatas na sa pagkakapanalo ni Trump na sa mahigit 200,000 o 200,000 mga undocumented Filipinos ang nanganganib sa mass deportation. Kaya't kailangan anyang palawigin pa ang reintegration program tulad po ng skills training, livelihood support at direct assistance mula sa Department of Social Welfare and Development, Department of Labor at Department of Foreign Affairs. Samantala naman po, nakapagtala ang Department of Agriculture ng pagtaas pa rin sa presyo po ng manok at itlog sa mga pamilihan. Ito ay sa kabila ng hinaing po ng mga poultry raisers na ibaba ang kanila pong mga farm gate prices, pero hindi pa rin umano bumababa ang presyo sa mga palengke. Tiniyak naman ni Agriculture Assistant Secretary at Spokesman Arnel de Mesa na pagtutuunan nila ito ng pansin, lalo't higit ang mga naturang produkto ay bahagi po ng commodities ng mga mamimili. Sa naging panayam ng Bombo Radio Philippines nga sa mga nagtitinda ng mga manok at itlog sa Mayapaco Market, ito ang naging kasagutan at reaksyon nila sa nananatiling dahilan ng mataas na presyo ng mga naturang produkto. Kaugnay niya, narito pa ang eksklusibong panayam ng Bombo Radio News Team. Yung 18 na yon, siguro live yon. So, magpapatong yung biyahero, papunta sa dealer, tapos i-dress ng dealer. Siyempre, pag dinress na yon, may reseko na yon. Estimate natin ng plus 35 pesos bago siya maging dressed chicken. Tapos galing sa dealer, papunta naman sa amin. Payag po yan ng eksklusibo pong panayam ng Bombo Radio Philippines sa mga tindera dyan sa Mayapaco Market. Sa talan nga po ng ahensya, nasa 80 piso kada kilo na lamang ang farm gate price ng mga manok. Pero pagdating po sa mga palengke ay umaabot na ito sa 220 pesos kada kilo. Samantala sa itlog naman ay bumaba na ng 50 centavos po ang mga itlog, pero nananatili pa rin sa 8 pesos hanggang 9 pesos ang bentahan nito sa mga pamilihan. Sa iba pang mga updates, idineklara ng Commission on Elections, 1st at 2nd Division ang 47 mga kandidato mula po sa kabuuan na 183 na nag-file ng Certificate of Candidacy. At ito ho'y mga nuisance candidate para ho sa election 2025.
Kasama ho rito sina Daniel Magtira na maghain o naghain po ng kandidatura sa pagkasenador at sinabing si Jaime Marcos na lamang umano ang kanyang pagpapakasalan at hindi na si Chris Aquino dahil wala anyas sa bansa. At ilan pang mga individual na hindi po pumasa doon ho sa screening na isinagawa ng Commission on Elections. At kasabay pa rin po dito mga kabombo, tuloy-tuloy pa rin ang screening at nauna pong sinabi ng Commission on Elections na bago humatapos ang taon ay maibibigay na o mailalabas na ang buong listahan ng mga kandidato para ho yan masimulan na ang pagpiimprenta ng mga baluta para ho sa 2025 midterm elections. Sa kasalukuyan, ang Commission on Elections ay naprubahan na ang 66 na kandidato para ho tumakbo sa eleksyon sa 2025. Sa mga susunod pong mga araw, update pa rin po tayo habang nagpapatuloy ito hong ginagawang screening at yung pong pag-aayos ng Commission on Elections sa ilan pang mga dokumento bago po yan o ilang buwan po yan bago ang nakatakdang 2025 midterm elections. Nakuha po natin ang ating mga provincial report, mga kabombo. Update po tayo dito ho sa isang kababayan po natin, 13 anyos na Pinoy Pride na si Peter Rosalita. Ay pinangalanan po siya bilang Emerging Teen Icon of the Year dyan sa Malaysia. Etong si Rosalita, mga kabombo, isa po ito sa mga naging trending ho dati sa isang international singing competition dyan sa may US. May update po dyan ng Star FM Manila. Grateful at feeling blessed ang isang 13-year-old Pinoy singer matapos nitong matanggap ang pagkilalang Emerging Teen Icon of the Year sa bansang Malaysia. Ito ay si Peter Rosalita, isang Abu Dhabi-based Pinoy Pride na kinilala sa prestihiyosong The Knights Award 2024. Una nang nakilala si Peter nang siya'y lumahok sa America's Got Talent noong 2021 na nagpahanga naman sa mga manonood at sa judges na sina Heidi Klum, Howie Mandel at Simon Cowell. Inabot rin niya ang semifinals ng Season 16 at muling bumalik sa All-Stars edition ng naturang singing competition noong 2023. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Peter, masaya ito dahil sa murang edad ay nabibigyan na niya ng karangalan ang bansa. It's really amazing and it's been truly a long journey and I'm truly happy that I've made it this far. Yung most memorable part sa experience ko is that it was the friends that we made along the way, the how we interacted and we practiced. It was really amazing. Seeing other people with diverse talents. Before I go to the stage po, I'm really nervous. It's really nerve-wracking. Pero when I enter the stage and I sing po, wala na. For my tips naman, just be yourself and sing to the audience. Pangarap rin umano ng Emerging Teen Icon ang maging sikat na international singer at magkaroon ng sariling album. I just want to say thank you so much for supporting me throughout my journey po. Mula sa Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! 2 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Muli, mga kabombo ka Star Nation, kayo po aming hinihikayat na subaybayan ng ating 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po ang ating social media accounts tulad po ng Facebook page, ang ating TikTok account, YouTube channel at maging sa Bombo mobile app na pwede po ninyong i-download via Google App Store at Apple App Store. Para sa karagdagan pang mga balita, subaybayan ang ating mga provincial station sa may Mindanao area. Nariyan po ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, ang Bombo Radio Butuan, Bombo Radio General Santos at Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Perata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference.
Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba Castor Nation, sa atin pong Christmas countdown, 44 days to go bagong araw ng Pasko. At sa ating Dugong Bombo Countdown naman, mga kabombo, 5 araw na lamang. Arangkada na po ang ating Dugong Bombo 2024. A little pain, a life to gain. Muli, magpalista na sa pamagitan po, magparehistro na sa pamagitan ng ating mga provincial station, 31 fully digitalized AM at mga FM station para maging bahagi po kayo ng ating nationwide bloodletting activity. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligan sa takna siningalauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa gyapon kaupo nimo Bombo Chama Blanco Hover standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Sa Sabado na, Nobyembre 16, tuig 2024, dugong bombo a little pain, a life to gain. Ining kahiwatan sa aton sining mga kabombo isay commitment para iya sa pagtibong sang voluntary blood donation nationwide sa sining paghiwat naton sang dugong bombo 2024. By the way, sa mga kabombo nato, ang dugong bombo hindi lang niya kay sa syudad sang Iloilo. Paghiwaton naton ini simultaneous. Kung sa diin man mayara sang fully digitalized Bombo Radio kag Star FM station nga naga-operate mayara sang dugong bombo dira. Nagligad nga tuig sa aton sini nga mga kauturan pagtahaw sang pandemya nakatigayon kita iya nga makatipon sang 2,502,450 cc. Ukon may equivalent ina nga 2,502 liters. Ukon 661.08 gallons, ukon 12.02 drums. Tiining na tipon ni Banwa nakabuligid ini sa blood supply sa pungsod Pilipinas. Sa karon sa aton sinimang kultura masobra isa na kadekada, nga naga-contribute ang dugong bombo pinaagi sa Philippine Red Cross, average nga gina-contribute naton sa dugong bombo is 18 drums. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ti ang liwat naton nga paglunsyar sining inisyatibo is in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation. Lakip man sila diri ang Philippine Red Cross bangod nga ti commitment tiya sa nga network nga makasalbar sang kabuhi. Kag inalitulway ti mangin baganihan kita hamakon mo sina makasalbar ikaw iya sang kabuhi kag subong iya nga panyempo, hindi mo na kinahanglan pa nga magbuwis sa imo sini nga kabuhi agod nga mangin baganihan. A simple act of voluntary blood donation sa aton sini nga mga kabombo sarang na ikaw nga makabig nga isa iya ka baganihan. Gani ang mga government institution, mga non-government organization, fraternity, sorority, kag iban pa bangod nga nakita nila nga noble ining tinutuyo sang dugong bombo, nag-pledge sang ila sini nga suporta pinaagi sa pagpadala sang ila sini nga mga kopdanan, personnel
agud nga magdonar sang dugo. I-check bala naton this time si Bombo Marisol Biñas sa commitment of support sang Philippine Coast Guard. Sol, sa report na please come in. Okay, standby yan. Utod ang linya ni Bombo Sol. Balik-balikan tas di madugay. Magluwas sa Philippine Coast Guard sa nasiling na naton madamo pa. Philippine National Police, nag-commit man sa ilang sining suporta, mga fraternity katulad sang Upsilon Phi Sigma, kagdamo pang iban ang Megan Society sa pagkabalo naton daw halos every year no nag-upod gini sila sa aton siniyang voluntary blood donation kag subong man ang WVSU or West Visayas State University Pototan Campus sa Philippine Air Force ROTC nag-pledge man sa ilang sining suporta. Balikan ta linya ni Bombo Sol Biñas. Sol, please go ahead. Although hindi kasunod ang linya ni Sol. Alright, standby sa aton sining mga kabombo dahil lagi kay gina hitso naton diri banwa ang aton sining linya para nga tayuyo ng aton sining report. Sa mga successful blood donor makabaton kamo sang limited edition rather now sang dugong bombo t-shirt in a first come first served basis sa aton sining mga kauturan sa mga kabombo naton nga mangin successful blood donor. No, kung hindi ikaw successful blood donor, hindi ka man makapuli nga sining abi nga wala gid no sa aton sining mga kabombo kay may mga refreshments makita didto, pamahaw, snacks kag iban pa, no? Ti ang iban siniya banwaway niya gani ban sini nagalagas nga kung may pro pamahaw or whatsoever ang ilaman siniya tinutuyo nga makasugpon sang kabuhi sa ila sini isig kapareho pinaagi sa Dugong Bombo 2024. Okay na, engineer. Balikan talinya ni Bombo Sol Abisol. Please go ahead. Yes, Bombo Cham, sa nasiling na naton, 5 na lang gid kaadlaw kag Bloodiest Day na, Dugong Bombo 2024, sang Bombo Radio Philippines, kaupod man diri ang Star FM kag Philippine Red Cross para magtipon iya sang dugo sa mga gusto. Magpalambot iya sang ila diri nga donasyon, pinaagi sa ila dugo kag masugpunan ang kabuhi diri sang iban nga mga tawo nga nagakinahanglan sang dugo nga mayara gani kita quote, a little pain, a life to gain. So isa diri sa mga ahensya talatapan nga nagapadayon pakita suporta sa aton ginahiwat nga tuigan nga corporate activity o kon pagbulig bala sang libre abe paagi sa Dugong Bombo 2024 amo ang Philippine Coast Guard ilabi na diri sa may Western Visayas kag nagpabutsa gani diri no sang pag-imbita kag suporta ang District Commander mismo sang Philippine Coast Guard Western Visayas nga si Commodore Phillips nga suno sa iya ginapalambot gid niya ang pag-acknowledge sa amoning klase ka activity sa diin nagapalambot man ini sang pag-imbita no sa mga konsinuman ang luyag mag-donate kag at the same time makabuligid sa mga hospital naton sa pila diri ka mga agency o kon mismo no ang sa talatapan sang Bombo Radio kag Philippine Red Cross nga magdugang sang dugo o kon mismo sa mga hospital padamo abi sang supply para makabulig, makasugpon sa kabuhi sa mga nagakinahanglan diri Bombo Cham kag naga-expectar gid no ang Philippine Coast Guard Western Visayas nga madamo ang magtambong, magdonara sang dugo kag magkitaay gid sa ISAT University La Paz, Iloilo City sa Nobyembre 16, 2024 adlaw ina sang Sabado. Sa dugang bala nga pahayag ipabati ta ang aton nangin interview kag invitation man ni Commodore Phillips E. Soria. Inaanyayahan po natin ang lahat na makisama at makilahok sa activity po ng Bombo Radio sa kanilang bloodletting activity this coming November 16. Kaisa nyo po ang Tanod Baybayin ng Pilipinas sa activity nyo na po yung activity pong ito. At ito po ay mahalaga upang ma-ensure natin na meron laging available na supply ng dugo sa atin pong Philippine National Red Cross at sa atin pong mga pangunahing hospital. At para din po makatulong at makadugtong tayo ng buhay ng mga nangangailangan. So sana po ay makiisa tayo at mag-donate ng ating dugo po. Maraming salamat.
Bomocham na batian diri ang District Commander sang Philippine Coast Guard Western Visayas kag nakakomit naman no sang insakto abi nga numero o kung posible masobra sa 20 ka mga katapo sang ilang nga ehensya ang maga-donate abi sang dugo sa aton nga Dugong Bombo 2024 sa November 16. Alright, nagapasalamat na kita subong sa Philippine Coast Guard at the same time in behalf sa posible tugungan sang dugo sang isa ka Philippine Coast Guard. Nagapasalamat man kita sila kay sa ila sini iyang akto makasugpon sila sang kabuhi sang ila sinisig ka pareho. Thank you, Gidsol. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kida Bombo Marisol Binyas magluwas sa Philippine Coast Guard, madamo man sa mga fraternity kag sorority ang nag-pledge sang ila sini iyang commitment kag support. Ngay ni sila ang magapadalaman sa ila sini iyang mga kopdanan agud nga magdonar sang dugo o kag kon maghambal ikaw sang kon makabati ikaw sang tinaga nga fraternity hindi na iya pareho sa nagaklinabo nga nagalilansanay kang nagahinabuyanay bato mga gangs na sila ya ang fraternity ti lain iniya no mga ano ning trabaho ang ila sini nga ginahimo yati ini sila nagabulig ini sila sa sosyudad isa sa mga pamaagi agud nga makabulig sa sosyudad amo ni ang pagdonar sang dugo ginpili nila ang dugong bombo no kay nakahibalo sila banwa nga ang dugong bombo nakaani naman sang nagkalain-lain sini iyang recognition nationwide now when it comes sa bloodletting activity kag voluntary blood donation. Rason nga ti madamo sang mga fraternities kag mga sororities kag iban pa nga mga non-government organization, iban pa nga mga brotherhood no ang nag-pledge sa ila sini nga suporta agud iya nga magpakigbahin man sa Dugong Bombo 2024 sa Sabado na ina nga adlaw Nobyembre 16 dira sa may Isat University Gymnasium. Check ta bala si Bombohana Andasa. Han, please go ahead. Bombo Chama, pila na lang gid lamang kaadlaw kag maghiwat na ang ining Dugong Bombo 2024 A Little Pain, A Life to Gain diri man sa Iloilo Science and Technology University sa Burgos Street, La Paz, Iloilo City sa Nobyembre 16, 2024 kag sa diri man sa makaupod naton sa ining mga blood donors nga buylugan man sa nagakalain-lain nga mga organisasyon kaangay lamang sa fraternity and sorority diri man sa may syudad sang Iloilo kag diri man isa man diri ang Megalith New Sigma Phi Region 6 nga ginapadulungan personal gid mismo ni Mr. James Paul Pambo, Mr. Christian Dale Castro ug Mr. John Christopher Colada diri sa istasyon sa Bombo Radio agud maghatag sang statement of support man nga nagarepresenta sang Megalith New Sigma Phi Region 6 nga sa Mega Gamma Omicron chapter UI chapter ina man iya Bombo Chama kon sa diin man nga tinagapahayag diri nga timagasuporta kag magapadala man sa pila ka mga miyembro sang Megans nga tawag diri sa may probinsya kag syudad sang Iloilo diri sa paghiwaton nga Dugong Bombo 2024. Kag diri man sa subong ang ining Megalith New Sigma Phi Region 6 tiginto ko din sang Setyembre 21, 1963 kag as of now 61 years ini nga bulig man sa iban pagyud nga mga katawhan sa komunidad kung may mga disaster response nagabulig man ini sila kung may mga matabo nga sunog nagahatag man sang mga pagkaon kag gift packs amo man sa mga clean up drive nagaparticipate man ina kag of course pareho sa aton nga ginaubra every year ang ining Dugong Bombo nga kung sa diin ang bloodletting activity nga magadonar sang dugo nga makabulig gid sagpon sang kabuhi sang iban kag sa mga nakinahanglan gid sang dugo Bombo Cham kag diri man as of now ang ining Region 6 nga Megalith New Sigma Phi may kabilugan nga linibo man ini sila ka bilog diri nga miyembro kag ini sila ginapangunahan man sang presidente nga si Dennis Romero Portoriano nga kon sa diin sa kada eskwelahan diri universidad sa eskwelahan sa syudad sang Iloilo madamo ini sila nga miyembro Bombo Cham kag ini man ang pamatian naton ang ilaman nga statement of support diri Bombo Cham. Ang Megalith no Sigma Phi Megan Society Region 6 nagabuylog gid sa Dugong Bombo 2024
A Little Pain, A Life to Gain sang Bombo Radio Philippines nga pagahiwaton simultaneously sa 24 ka mga KCTs sa bilog nga pungsod. Sa November 16, 2024 sa Iloilo Science and Technology University Main Campus, La Paz, Iloilo City. Ini may tinutuyo nga magbulig sugpon sang kabuhi kag sa mga nagakinahanglan sang dugo. Kami sa Megalitno Sigma Pi Megan Society Region 6 nagaimbitar sa inyo nga tagalpalamati kag tumalanaw sang Bombo Radio Iloilo nga magdonar man sang dugo. Basta Radio Bumbo. Nabatian dali ang Speaker of Support man sa Megalitno Sigma Phi Megan Society 6 nga gin representaman sa Mega Gamma Omicron nga si John Christopher Colada diri sa University of Iloilo chapter man Bombo Cham sa ilaman nga pagpadulong diri sa Nobyembre 16. Of course, magahatag ni sila sang mga baganihan nga ginahambalaton nga mga blood donors dira man sa Iloilo Science and Technology University. All right, thank you so much gid sa mga kabombo naton from the Megan Society kag ang iban pagin sini nga mga fraternities siya nga ti magapakigbahin kag nag-commit na no sa pagdonar man sa dugo by Saturday, Bombo Hana. Yes, Bombo Cham kag except of course sa Megans madamo pagid sang mga ining mga fraternity and sorority nga mag-join sa aton bantayan lang sa Sabado. Of course kabay pa nga ti ang mga nag-commit sa aton na mas madamo pagid nga donar diri sang dugo man sa dugong Bombo 2024 kay ang every blood donor is a hero man ya Bombo Cham. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang report no. Check ta naman this time sa aton sini nga pagpangalagad oy the Bombo Jomar Villa WVSU or West Visayas State University Putotan Campus Philippine Air Force ROTC donar man sa ila sini nga dugo sa Sabado. Kag kung sila makadonar sang dugo, ti ikaw makasarang naman nga magdonar sang dugo kag mangin baganihan. As a matter of fact, hindi lang ikaw, no? Kung gusto nyo ni kag mga previous years siya banwa, isa ka pamilya ginahimo nilang bonding activity. Ang pagdonar sang dugo, isa sila ka pamilya, kadto sila dito, no? Donar sila sang dugo kag may mga health benefits man no sa pagdonar sang dugo nga man sa aton sini nga mga kauturan ti sa pagpadulong mo palanganan sa venue pwede na ikaw tumakwaan sa blood pressure, vital statistics no kag ining mabutang iya or mabutang sa normal ang iron level sa imo sini iya nga lawas nga kung nagasulubra ang iron level sini nimo nagatuga man sa pagsakit sa ulo. Pilang lamang ini sa mga benefits or health benefits sa pagdonar sang dugo. Ining pag-replenish sang dugo ta nagakadapat pagid iya banwa para nga mapabilin sini iya nga healthy ang aton man sini nga lawas. Check tabla si Bombo Jomar Villa. Joms, please go ahead. Bombo Cham, hindi lang pagpakigbato sa aton sini nga soberanya, especially sa my West Philippine Sea ang ginaubra sang Philippine Air Force. Lakip man diri karon amo ang pagdonar sa dugo sa dinti makabigman nga baganihan no. Di kadungan sini na pakigangutan naton si Major Rene Piapol ang komandant sang Philippine Air Force Service diri sa bahin sang Panay kag Bacolod. Suno sa tungdan nag-commit na ni sila no nga mag-upod karon sa aton sa dugong Bombo November 16 diri sa may Isatio may distrito karon sang La Paz. Suno sa tungdan may mga personnel gid sila no halin sa may Philippine Air Force Service ang dalon no diri sa aton nga video god mag-donate sang dugo lakip pagib sini diri no ang ining mga ROTC students nga nag-take sang Philippine Air Force no at sa dimension diri ang Webso Putotan, ang Webso Lambunaw, Webso Haniway kag Webso main campus no. So sa dimension naton sa karon nga mga universidad may mga representative no halin sa ROTC Philippine Air Force ang magaupod no sa pagdonar man sa ilang siniya nga dugo. So no kay Major Piabol hindi na ni first time sa iya no.
Bombo Champ do ika-apat na nigali nga best niya nga pag-donate sang dugo adiri sa aton sa Bombo Radio. Agod nga ti ang isa sa purpose dira nga makabulig man no sa nagakinahanglan karon sang dugo, especially ti bulig man sa imo sidi nga kaugalingon. Ginlaglahog taga ni si Major Diabol nga ti kung naga-donate sa dugo do bata ang itsura do nagagwapo gayom yoho man si Major Diabol Bombo Champ ti mismo ini siya naka-experience man nga ti nami ang epekto kung ikaw ang makawaan sa dugo, especially ti makabulig pag ikaw sa imo sini nga isig katawo Bombo Champ. Paribla no pabati ta si Major Rene Diabol sang ma-interview sa Bombo Radio. Sa mga kabombo naton, suportahan ginaton ang Dugong Bombo kay pila na ni katuig ang amon suporta sa Dugong Bombo. May ginapadala kami from Webso Main Campus, Webso Haniway Campus, Webso Lambunaw. Din subong yung Webso Pututan Campus is nag-commit naman si Doc Himora na mag-participate. Kaya expect naton nga the Philippine Air Force ROTC is mag-join gid sa Dugong Bombo. Kaya gina-invite namon ang mga kabombo naton to participate kay tama ka noble ning programa sa Bombo Radio. Di ka tuig do ato ka man sa sa Dugong Bombo, Bacolod, dito ako sa Dugong Bombo ng Bacolod. So mga kapila ka naman no, may dugaloner ka na no? Nakatatlo pa lang ako. Nakatatlo. So kamusta ang pamatsyag mismo ikaw? Makapamag-an sa lawas. Ay siyempre ang dugo naton hindi naton dapat idalok. Lalo na subong dengue outbreak, ara. Yes. Kinanglan gid sa aton mga kababayan ng dugo. Bisan sa amo nang bahin madako na nga bulig sa aton mga kababayan. Do nagabata ka kuno sir? Oh, nagabata pag extract dugo kay naga-replenish. Replenish ang dugo. Basta Radio Bombo. Nabatian si Major Rene Diabol sa Philippine Air Force. Adri karo Bombo Champ. Timing gid ni kay may ceremonial launching sila, no? Sa bunga diri sa may Webso Pututan. Dahil sa may Philippine Army, ROTC, may transition no halin sa Philippine Air Force Butaligon ang itudlo sa mga ROTC students sa first year student amo na ni ang may kantanan karon sa Philippine Air Force Bombo Champ, especially sa away sa panghimpapawid la no mo na ang more on leksyon karon sa ROTC address by Banwa sa Pututan sa may Webso Main. At same time no nagpangimbulahan dre ang campus administrator si Mr. Si Dr. Raymond Himora Bombo Champ nati importante man kay kung hindi magpasugod ng campus administrator nga padala estudyante nati wa gid mo disunod sa iya committed gid siya no kay halin palatos may Banwa sang haniway siya ning campus administrator mga more than 10 years nagapadala gid ini sila no sa ila sa ding mga student agod nga magadonar sang dugo di same man ni no sa may Banwa sa Pututan way sila sa pagdonduha no nga magpadala sa ilang sa mga estudyante sa pagdonar sa dugo. Panawagan ni man sa mga estudyante nga way malasang sablag sa lawas no kag willing mag-donate mas mayo nga makaupod kag mag-donate man sa dugo. Si Dr. Raymond Himora sang ma-interview sa Bombo Radio. Akong encourage ang aton mga estudyante sa Webso Pututan sa pagpartisipar sa Dugong Bombo sa Sabado, November 16 sa ISA 2 para man makabulig kita kag makaprovide man kita sang support sa mga nagakinahanglan sang mga dugo na para sa operasyon kag sa iban pa nga mga purposes. And of course Bombo Radio is there to assist and they're initiating this kind of activity purposely to help humanity as well. Basta Radio Bombo. Si Dr. Raymond Himora ang school administrator o campus administrator sa Pututan, West Visayas State University. Ti sakay Sir ginato sa Philippine Air Force to nagapati nagikuya nga pagdonar sa dugo do medyo makaano simo makahimo simo fresh looking. Malano man ta kung mag-blood donation ara ta termino. O galing
ang ginaanhan lang yang nalibugan lang yang sang ulo kuya. Permi lang kuya ka disqualify pero ti hopefully sini nga tuig Bombo Jomar matigayon na gid nga makadonar ko sang dugo. Basta sa mga blood donor, dira tandaan sini nila hindi sila magpulaw. Yes. Wise ang may ginainom nga bulong 1 week before sang blood donation, no? Inang may mga bag-o nga tattoo, hindi man na pwede, no? Ang mga kabombo naton nga nagabugat 51 kilos, hindi man na pwede, no? Or 50 kilos, dapat above ikaw mga 54, 55, no? Ang mga may maintenance, hindi man ina pwede. So dapat kung determinado kang hindi nga makadonar sang dugo, umpisa ka na sumumpa kondisyon, lawas mo, kaunutan, inom sang madamo sini nga tubig, dapat rehydrated gid ikaw permi, kag wala ikaw nakaagi sa stressful nga mga activities bala Joms kay ti isa man na ina nga makapekto nga kung sa diin magalutaw ang imo sini nga dugo sa blood sampling. Jobs? Ano natabo kay Bombo Jomar? Ano siya? Nakadalinas. Anyway, sa aton sinigro niya nga mga kabombo, kita may iban pa iya nga mga organization, mga government agencies, non-government organization, fraternities, no? Kadamo pa sang na nag-pledge, nag-commit, no? Sa ila siniya nga pakigbahin man sa dugong Bombo 2024, A Little Pain, A Life to Gain. Kita dito sa may Isat University Gymnasium, sa aton sini nga mga kabombo. Paano balik si Bombo Jomar, di ba la, Joms? Di mo nang dapat tandaan sa ibigit subong Lunes, Sabado pa, lawig-lawig ka nga preparasyon. Pumutsahan para sa ini sila ang mangin qualified para sa kung sila blood donation sa dugong bombo at sa may Isat University. So ang numbers sang ma-donate sa dugo, especially sa Philippine Air Force Service, no, kag sabahin sang ROTC, no, kay ang ROTC ni bisan gati almans na sa init ya bobotsam ati balanta ni mga healthy ni, no, ang ilan sining lawas kiti man gapabanha sila na ati laban-laban sini halos ma-qualify gid daw sa pagdonar sa dugo. So hindi lang pagwa exact diri karon sa data kay damo sa nagakomit no kapag donar sa dugo bubutsam, so counting, no, ang bahin sa Philippine Air Force sa ilang sining service, at the same time sa may ila sini karon yang ROTC nga mo na ni karon ang Philippine Air Force. Ang sa training ang gin-mention to ni Major Rene do hindi man gid mapektuhan, no, ang mga estudyante sini kay ting iban base kunahan sa training sa army kag mamaguhan sa Philippine Air Force. So halos pareho mo lang kisa sa Philippine Air Force, kisa gapatial ka man sa init, na pero sa ulihi makuha mo man sigapon ang imo sa di kagin pangumbudlayan kay man kon mag-apply ka gili sa Philippine Air Force sa ulihi bubutsan do may plus points siya kun nakakuha ka sang ROTC nga Philippine Air Force. All right. So badasig ikaw makasulod sa serbisyo Bombo-Cham. All right. So muna, no, ang latest diri karon sa may banwasang webso Pototan, Iloilo. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Bombo or Dugong Bombo 2024, A Little Pain, A Life to Gain, November 16, Isat University Gymnasium, kita. Sa mga kabombo naton bala daw kasubong iyang nagdalom ang paminsaron sang kadamaan, may kang tanan sa sining kaso nga pagpangluthang ni John Castro Jr. sa kay punong barangay or former punong barangay sa San Rafael, Tigbawan, Iloilo nga si Giovanni Triste. Damo sinisang
makabig naton daw na hatagan sang nagakigo sini iyang pagpaminsar sang malawig kasunod sang pagpagwa sang statement ni First District Congresswoman Janet Garin. Kag sa statement ni Congresswoman Janet Garin daw kasubong iyang may mga na-highlight dito nga mga tinaga kag daw kasubong may ginatubod pagin siya nga iban nga tawo. Sa nasambit sini karon iya nga krimen nga imbolbado. No? Just like sa statement sini iya manwang there is no exemption. No? Galibog ang ulo natin sang mga kabumbo naton nga no exemption kay ti sa pagkabalo sini namon ang sospitsado isa man lang. Oh? Nag-ako na siya gani, may admission na nga siya ang perpetrator, siya ang naghimo sang krimen. Oh? Sa aton sini nga mga kabumbo bangod sang old grudge or madugay na iya nga pag-initay nila nga duwa ni former punong barangay Triste. Diri pagid banwa nakalakip nga kung sa diin sinya with this burial real peace can only be attained if we all help each other, make the culprit and all those who help him. Anong butsilingon ni Congresswoman Janet Garin nga all those who help him? No may ginatumod si Congresswoman Garin nga mayara sang tao sa likod ni Jan Castro. Nakabutang all those who help him pay for the criminal act they have done. They have done. Ti butsilingon nga ti damo. Kay kung lang taon naton iya ang natabo banwa sa itong tinalikdan nga Oktubre 24, ginako man diri sang suspitsado sang may interview sang Bombo Radio nga siyang nagtiro patay. Ginako niya man nga ang armas nga iya sini nga gingamit, no? Armas adto sang ginatrabahuan niya nga nalipat siya iya magbalik sa aton sini makasimanwa. Ang isa sa mga ginapaligban sumong kung sino ining tawo nga nagapanag-iya sang armas, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati. Kay kung lang taon naton, kung maghambal kita, basi mangot sa eleksyon, why man sang eleksyon related sa old grudge? Kung lang taon naton ang mga facts abi sa bahin sang pagkatabo sang krimen. Sa aton sini nga paglantaw sang statement ni Congresswoman Garin, bangod nga ti ang concern niya is First District, tiluyag niya lang siguro nga i-clarify nga sa iya sini nga bahin niya, why sila iya sang kailabtanan kag gusto niya nga ang mga tao kay ti they, no? Ang mga tao nga nagbulig kuno ang mapasabat man, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero granting for the sake of discussion, sa aton sini matagpalamati, ang nagkomiter iya sang krimen, nag-ako na, no? Nga siya, kag kung hindi man to iya armas, ginako niya man, nga nalipatan niya nga ibalik, sa iya sini nga trabaho bilang isa ka security, sa isa ka ilimnandra man sa banwa sang Tigbawan, sa aton sini nga mga taga-palamati. Now, yara na iya karon banwa sa husgado, sa prosecutor abi, kung
anong ila sini iya nga mangin desisyon sa paghulag man iya sang kaso. Sa bahin naman iya kung may nagsugo kay Jan Castro o kung ano sini ang sistema, tinagadipindi sa gyapon sa paglantaw sini sang prosecutor. Pero dako na ini nga bahin ang admission sa bahin sang suspitsado kag ang pagdiga niya man sang sitwasyon kung nga iya sini na komiter ang krimen. O galing kaya mula na naggamit siya sang pusel nga lisensyado nga nakapangalan sa iban sini iya nga tawo. Yang pamangkot sini ano iya ang criminal liability sining nasambitan abi iya nga tawo. Dipindi ina sa aton sini iya nga kapulisan. Kag nagadipindi naman ina karon kung ano ang turnout sa kaso kaya ara na sa prosecutor's office ini. Do kasubong lang yang ano do kalaway man gamiton pero tidong wa niya ng hinaw kag naghambal nga ti way kami iya labot dira sa sina nga hitabo kag may iba niya nga tawo nga dapat na magpanabat no sa aton sini makabumbo daw po sinadalagan sang istorya sang statement karon ni Congresswoman Janet Garin kag in fairness man ti gusto man nila ma-serve ang hustisya sa kamatayon ni former punong barangay Triste nga nakabulig man kuno sa ila sa Premier Distrito. Standby na kamo sa Black Time program kaupod sa kay former board member Manny Galyar pero antes sina may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Atensyon, atensyon, atensyon sa mga kabombo naton, sa mga taga-barangay Santa Rita, Uton. Dira magagikan naton sining second winner sa aton sining daily draw. Magabaton sang 500 pesos ka cash plus gift pack na valor 720 pesos. Iya sining proof of purchase, Jim's Coffee Mix. 37 anyos, congratulations! Leo Sasana sa Barangay Santa Rita, Uton. Ginlawag ikaw ni Momo Cham. 36 minutos sa nakaligad sa taknang alauna, may anom ikaw ka oras sa pag-claim sang imo sining premyo nga nagahulat na diri sa imo. Sa liwat, congratulations Leo Sasana sang Barangay Santa Rita, Uton. Iya sining proof of purchase, Jim's Coffee Mix. Ang premyo nga nagahulat sa kay Leo Sasana, 500 pesos ka cash plus 500 pesos or plus gift pack nga nagabalor 720 pesos. Once again, Leo Sasana, congratulations. Standby na sa programa kaupod or Black Time program kaupod sa kay former board member Manny Galyar. Isibambot siya, Mablanco, vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sa isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess,
makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan.
Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalang luya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health maayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Oras sa bilog nga kapuluan sang Pilipinas sa launa 45 sa kahaponanon. Kamusta mga suki naton sa kahanginan, mga kautoran naton sa bilog nga Western Visayas, ay labi nagi diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa 180 ka barangay diri sa syudad sang Iloilo. Kamusta ka tanan-tanan sa mga suki naton dira sa mga kabalayan kag mga suki naton sa mga tindahan sa tanan nga public market Lapas, Mulo, Aribalo, Mandurriao kag Iloilo Terminal Market kag sumugmaan dira sa supermarket kag kundi man kamo nagapamati kamo diri sa aton sini panatutunan isa ka Black Time program diri sa Bombo Radio Iloilo kag subong yang adlaw mga kabayanan Lunes nga edisyon sa aton sini panatutunan Sirado Nobyembre 11 gid kita karon mga kabayanan mayo lang kay iti ang bagyo nga sinikaw ay hindi kalabot sa aton didto ga las mga kabayanan sa bahin sang Northern Luzon. Bayaba salamat kita sa mahal Diyos. Ngaway kita sang ginigo naman nga bagyo. Pero damayara pagid nga nagapasulod mga kabayanan nga low pressure area diri sa Philippine Area of Responsibility sa piyak nga bahin mga kabayanan. Padayon ang kauswagan sa syudad. Litas continue to rise. Syudad sang Iloilo. Opod ka incoming mayor Inday Raisa Triñas. Vice Mayor Jeffrey Gadson kag tanan nga grupo mga kabayanan sang Team Uswag mga abogado, mga incumbent lonsagid mga gungan mga kabayanan, mga angkilan nga mga incumbent kag mga iban nga incumbent mga abogado mga kabayanan amo na ang ginakinanglan sa legislative body kon ara ikaw sa sanggunian mga kabayanan kinanglan ang kalam ang kabagsik katalom sa utok ni mo aragid no upod kita mga kabayanan sa padayon nga progreso sang pamilyang Ilonggo Uswag Iloilo. Welcome to the City of Love. Hindi na ni subong Yakwan, hindi na ni subong Shabulay City, sagin bansagan kita mga kabayanan no less than the former president sa Republika sa Pilipinas, Presidente Duterte mga kabayanan, kakaluya sa bilog nga Pilipinas. Bisan din kal makanto, ako kanto ko sa Manila. Sos, kuna marami kimang mga sabudo siya sa Iloilo. Matigan ko bla do, tanan nga mga tao, well, daga baligya sa bobla. Why nagin kayo na ni? No? Sugod nga nagpungko mga kabayanan, si Mayor Jerry Triñas. Agin suportar ang makatapos ang Philippine National Police. Tiwai maginanlan sa seminar. Si Mayor Triñas ay seminar. Ati
kaladakpan man pila ka mga kagauturan naton na abi mo pila ang kantidad sang Cebu nga na-recover sa aton mga kapulisan diri sa ICPO mga kabiyanan, minilyon ka pisos ang natigayon nga ma-recover sang aton sini nga mga kapulisan mga kabiyanan. Ang balyo, ang drug balyod mga kabiyanan sang na-recover mga 32.7 million pesos mga kabiyanan. Hambalanta na dugang karon diri sa aton sini palatuntunan ang ining masyado kadamo nga accomplishment sang aton sini nga mga kapulisan sa piyag kingabayan. Rise and shine inday rise sa Triñas, rise and shine, shine and rise sa Triñas para sa padayon nga progreso sang pamilyang Ilonggo. Now yeri sa aton mga kabiyanan unahon tani karon dugay-dugay no. Arin sa aton nga linya sa live studio siyang beneficiary sang Oswag Condominium Unit sa Barangay San Isidro Haro. Gusto gid magpasalamat mga kabiyanan na si Mr. Antonio Risueño Lonsay City Hall employees kay manti mga beneficiary sini mga empleyado sa City Hall. Rayari sa aton nga live studio mga kabiyanan si Mr. Risueño karon dugay ang balanta na interview na sa dilig lamang barangay pero ariman sa aton karon nga linya si kagawad sa aton nag-impormisa sa nagligad kay way mo tapos si kagawad Francis Grace Parcon Torres mga kabiyanan sa iya masyado kadamo nga accomplishment sa sanggunian panglunsod mga kabiyanan. Apisar nga ti siguro sobral siya do katuig kay nagbulos rin siya sa iya sining amay nga napatay nga si former City Councilor Arman Parcon mga kabiyanan. Kag sa piyak kaya nga bayan antes ang tanan ginapadabot gidnaton gapadabot kita sang panginbulan sang dugang nga market vendors nga nag-graduate mga kabiyanan from Oswag Academy. Kag ina mga kabiyanan kag nag-graduate mga kabiyanan sang Oswag Academy. Dire iya sa Iloilo City Hall ang completion ceremony nila mga kabiyanan for the 11 batch kag 12 duha ka batches ini. Dira sa Iloilo City Hall sang Oswag Negosyo Academy. Ang mga market vendors ang nakatapos na sang anom ka training sessions on business operations kag market management mga kabiyanan. So tama ini kay importante ang ini nga training sa mga market vendors ay kay ginahana sila, ginatudloan sila sa academy. Ano lang na to ang academy yaw? Ginatagaan ka muna sang espesyal ang pagtuon tiyang ilayang espesyal pagtuon amo iya ang pagpalakat sang ila sini nga negosyo mga kabiyanan. Ginahana sila ang mga vendors naton sa mga public market kung paano pagid mag-uswag ang inyo maayo nga negosyo. Maayo na iya sa magsagad ka mo ka pinungko ka magsagad ka mo ka marites da no niya ginatudloan ka mo kung paano mag-uswag ang inyo sini nga negosyo, paano magayo ang inyo sini negosyo, paano ka mo magbaligya sa insekto, paano ka mo mag-isip sang nagagwa kang sulod nga sa mga kabiyanan sang pagbaligya ninyo dira no. Damo ang din bala ang kwarta nga makita nga madamo mga kabiyanan, ning kita sa kwarta nga madamo man aber din ta makita ang kwarta sa karsada daw di man sa basurahan. No, ang kwarta mga kabiyanan nga magkakwarta kita tanan ara sa ginatawag nga negosyo. Sa mo ang katuyuan sa paghanas sa mga vendors naton mga kabiyanan. Sino pala mga kwartahan diri syudad daw diri sa aton diri sa Pilipinas sa bitudlo nyo? Sino pala ang mga kwartahan diya mga negosyante? Mga tag-iyasang bangko, mga naga-business sa construction, kag mga tag-iyasang mga supermarket,
Amo na mga kwarta diri syudad sing Iloilo. Kung empleyado ka lang, hindi ka gid magkwartahan mga kabyanan. Di mo na pag-retired mo eh. Pag-retire mo, maka-pensyon ka na, makakuha ka retirement ka milyon dira mga kabyanan. Pero kung negosyante ka mga kabyanan, naya, tuburan ginaya, sa kwarta mga kabyanan, bulawan ginaya, ang imo sini nga negosyo mo na ang ginahalinan sang madamo ang kwarta mga kabyanan. Amo na ang mga tawo, ang madamo kwarta, ang mga negosyante, tag-iya sang bangko, tag-iya sang dagko ka restaurant, tag-iya sa mga supermarket, lantuan nyo bala di sa Kalye Real, kung sino mga manggaranon di sa Kalye Real, halimbawa lang, may paimplo kita, no? Si Chuta Toys, ano man na sa unaman, manog baligya sa tuba, mga kabyanan, sa gabay nga bangko. Gina-display yung tuba sa ball lang na tuwag ni, tag isa ka ball, 2 ka ball, hasta nga nagdako, mga kabyanan, kag nagmanggaranon. Sa tawag nga negosyo. Si Chuta Toys, ang pinakamanggaranon, mga kabyanan. Ambot kung siya magyapon ang pinakamanggaranon, dito sa Pilipinas, ang negosyo lang una, tulot siyang game man lang, tulot siyang game man lang ang negosyo sini. Ano nga siya ginabaligaya? Hindi sari-sari store, kundi mga sapatos, kagigot ka sapatos mga kabyanan, kag subong, masyado nakadamo sang mall, diri sa Pilipinas. Kag, nasa nagligad, amo ni siya ang gintudlo, nga sa top 10, nga manggaranon diri sa Pilipinas mga kabyanan. So muna ang implo mga kabyanan sang negosyo kung nga ginahanas ang mga kauturan naton mga vendors gamay-gamay lang ni nga negosyo pero kung magmaayo kamo sa pagpalakat sa inyo sa negosyo kay ginatudluan kamo sa sining negosyo academy mga kabyanan indirect sa Triñas mahimo nga kamo man ang pinakamanggaranon sa pilakadlaw mga kabyanan kabalogin si Inday sa Triñas padihot sang may ideas para nga matagaan sang damo nga palang gabuhian ang mga kauturan naton diri syudad sa Iloilo. Ang mga negosyante naton ang ginahanas gid ni Inday sa Triñas. So mayo na yasang sa sagad ka mo kabartistang nambal ang negosyo ya mo na makakwarta kada dira ang kwarta sang natawag nga negosyo sa piyak nga bayan mga kabyanan. Ara na sa aton nga linya si Kagawad Francis Grace Parkon mga kabyanan sa sining mga tinihon tingnan naton nga maka-ara si Kagawad no Francis hatak na nga launa 56 sa hapon. Hello Kagawad, good afternoon. Live kasubong sa Bombo Radio Iloilo. Good afternoon sa liwati Kagawad. Good afternoon, Sir Manny. May naswagon nga adlaw sa aton tanan, sa aton tagpamalati, kag kutob sa malabutan, sa ang ini nga pagistoryahanay sa subong nga adlaw, mayong hapon gid sa aton nga tanan. Kay sang nagligan nakapromisa kita sa imo bangod sang kabitin sa Timpota, mga 15 minutos o kon mga 7 minutos sila bilhin, kakadamo isa ikaw sa madamo nga mga accomplishment dira sa bilang member sang sangguniang panlunsod, no? Pila ikaw ka tuig sang imo sinipang pangalagad Kagawad? Well, Sir Manny, halin sang nagtalos kita sa pagkakonsehal sang tuig 2020, masulusubra almost 4 years. Ay, sobra 4 ka tuig. Kita nagapangalagad bilang konsehal sa aton syudad. Now, second term ka pa lang. Second term pa lang ako. Kaya ang una ko, nasurya ko man sang ligad, kasi hindi pa naisip bilang akong termino. Ang pagbulos ko sa akon amay sang 2020. So, sang 2025, sang 2022, amo pala nang akon first term kung sa isipon tagit. So, nagbulos ka lagali, no? So, ang first term mo, sang nagligad nga 2022, di ba? Oh, yes. Okay. Yes, Now, kadamo sang imo mga accomplishment dira sa sangguniang panlunsod. Pwede mo to maliwat may isa kay manti way mato matapos sa ano ang mga hinimuan mga importante dira sa council Kagawad. Hamba ko gani sa nagligad, may ara kita sa mga ordinansa,
almost 1,300 ka mga resolusyon, ordinance at committee reports ang ato na pasar, masugod sang kita ang naging konsehal. Sa mga ordinansa naton, wala labot sa mga pending naton na ginahulat naton na aprubahan. Isa sa pinaka-importante nga ordinansa man naton is ang aton mga valedictorian or ang ila equivalent ang scholar na sa atong Iloilo City Community College. Sa mga resolusyon naman, kita ang author sa mga resolusyon kung sa diin kaina, nabatian ko antes kita magistoryahanay ang mga housing projects sa aton syudad. Kita ang author sa mga resolusyon kung sa diin nag-provide sa mga barato nga pabalay para sa mga pumuluyo sa aton syudad, sa mga low-income families kag informal settler families naton. As a matter of fact, sang mga nagliligad nga semana, nag-approve kita sang isa ka joint venture agreement kung sa diin ang mga beneficiaries sang aton housing projects, ang percentage 5% sang ila bayran nga interes ang iga-shoulder sang aton disod. So Ano nang gisod nga na? Ang disod lang. Disod. Ang disod amo nang ahensya sang gobyerno, Sir Manny, kung sa diin ang Department of Human Settlements and Urban Development amo inang ahensya sang gobyerno kung sa diin naga-provide sa mga pabaratong pabalay para sa mga pumuluyo diri sa bug-os nga Pilipinas. So ina nga joint venture agreement kaupod naton ang iyon group of companies, ang Iloilo City Government kag ang disod kung sa diin sa 6% nga interest 5% gid ang ila i-shoulder. So kilanglan nang sa aton mga beneficiaries, ang pinaka-importante kay ang loaner sa Pag-ibig, Pag-ibig members sila. So isa sa mga pinaka-importante nga resolusyon nga aton ipapasar, wala labot ti ramba ko gani sa nagligad nga semana. I-correct ko lang gali kay hamba ko sang last week 1 million lang ka liters of water na gidonate sang Bombo Radio Philippines. 10 million. 1 million pa lang ang na-deliver, pero 10 million ang ilang gidonate. So, part man sang Bombo Radio Philippines, ang aton resolution kung sa diin gatag kita sa mga programa para sa aton mga public daycare to solve malnutrition, nag-donate man na sila. Of course, through our resolution naton ipapasar, tagsan siyempre sa pandemic na recognize tagid ng efforts sang aton nga mga health and non-health workers. So pila ka resolusyon agod ma-release ang ilang mga HEA kag ilang special risk allowance kita man na nag-sponsor. Kag sa kaluyan na-release gid man sa aton mga health and non-health workers. I see. Ang magmao kada mo 1,300 resolution and ordinances. Yes, Sir Manny. Ang aton napapasar sa bulig man sa aton mga kaupod sa City Council. I see. So, kaya mo damo, ano pa ginagiban nga mga importante mga bagay? Sa subong nga mo to gani, ligad, Sir Manny, ako na storya. Subong ang ginatingwaan ko nga maduso, gabutan ko sa mga finishing touch ang solo parent, comprehensive solo parent ordinance. Kaya mo na gani ang bako, hindi tanan nga pamilya, mayroon kita ang programa para sa mga low-income families, hindi tanan nga pamilya kompleto. So, na-recognize man naton nga ang aton mga solo parent, kilanglan gid sang bulig, kag pinaka-importante nga feature sang nga proposed ordinance sang aton mga solo parent, mga indigent naton nga solo parent, ang may ara sang 1,000 kada bulan nga subsidy. Amo nang pinaka-importante nga 1,000 subsidy, no? Yeah, every month. Every Sir Manny, month, sa mga no? Indigent lang naton, hindi tanan. Ang I think 2,000 if hindi ko magsala kay fine tune ko pang ang ordinance below 250,000 a year nga ang income. I see. Kag i-check pa na sa aton CSWDO if makasulod sila, i-assess pa sila kag i-verify. So ang funding sinadin magalin sa aton syudad, Sir Manny. Sa syudad, no? Ang ini nga ordinansa ginaara pa lang sa sanggunian pa panglungsod. Yes, for second reading. Kag under man sa inang ordinance, may ara na kita solo parent ID, sa booklet, purchase booklet. Kaya mo to gani sa paglibot naton sa mga kabaranggayan, makastoryahan ay kita sa CSWDO, ginpamangkot naton nga kagamay sang mga nagapalista bala bilang solo parent
diri sa aton syudad man nahuya sila, pero ang sabat hambal sakon sang mga solo parent nga nasturya naton kay gapamangkot sila if maparegister kami bilang solo parent sa syudad, anong pribilehiyo nga makuha naton. Masyado kanubo ang turnout sang mga nagpa-register. So ay pas lagi intindi kung ano ang ano ang benepisyo. Imagine for a highly urbanized city, pagsugod sang ini nga tuig, 200 plus lang ang nakapa-register. Kaya muna ganyan ba nila, ano man abi ang makuha namon kung maparegister kami o na-register kami, anong pribilehiyo bilang isa ka solo parent. So, ordinansa ang sabat sa mga pamangkot sa aton nga solo parent kung ano ang ila nga makuha nga benepisyo. So subong niya nagapadayon ang registration nyo. Yes, nagapadayon sang 200 no nag-increase kano sang last week na mangkot ako, masubra na sa 300 plus ang na-register bilang solo parent dire sa aton syudad. Basi kung kulang lang ni sa information dissemination guro. Isa pa gid na Sir Manny nga aton nakita. So kita nagalibot kita sa mga kabarangayan kag gina-inform naton sila nga kung ikaw isa ka solo parent, hindi na magduwa-duwa kag magkadto na sa tagsa-tagsa naton ka mga CSWDO per district kag magpa-register bilang solo parent para agud okay ang ordinansa ara na kag ready na verify na kag na-assess ang isa ka solo parent kag insigida mahataga na sa ID kag purchase booklet. Solo parent niya laki kag bayi man hindi bla? Yes, solo parent. As a matter of fact, Sir Manny, sa paglibot naton sa mga sa kada district, may ara sa mga district presidents nga lalaki. Kaya ang solo parent, for as long nga ikaw sa hanon nga ginasagod mong imo nga makabataan, may ara sa mga kategory, ikaw ang ma-consider bilang isa ka solo parent. Kung nag-obra ka bisini, may obra ikaw? Yes, Sir Manny, solo parent ikaw. Pero sa amo na gani hambal naton sa 1,000 nga kada bulan nga subsidy, may ara lang kita sang criteria agud maka-avail sang ina nga subsidy naton. Ang below 250,000 a year ang income. Below 250,000, no? Yes, so bisan empleyado ikaw kung sa private company ka man ka obra, kung below 250,000 a year, qualified ka. Yes, qualified ka. So regardless man kung private sector ka man nag-aobra or public or private sector, maka-avail ka gid. Kag ang registration naton niya, wala labot sa subsidy, sige. Regardless man kung diin ka man ga-obra, kung hindi ka ka-avail sa subsidy, makonsider ka nga solo parent nga ma-qualify sa sa mga discount nga ginahatag sang layit. I see. So mataho man ning no nga liok nimo dira sa sanggunian pan lunsod, siguro ti laban-laban, siguro ti mapasartanan ni kay gusto man isang tanan blada, di bla? Oo, sa pag-istorya na gani namon sa akon mga kaupod gusto gid nila kay balaan man nila kung ano ini ka importante sa aton nga mga solo parents. Kalinga muna gina-fine tune ko lang kay gusto ko man kung magsulod na ang inang ordinansa nami na kag wala na damo pamangkot. Igalayon hapos insindihon kag hapos binagbinagon sa akon mga kaupod para mapubrahan nila dayon. Second reading pagkatapos na third and final reading, hindi bla? Yes. And then pirmahan sa mayor para nga mangin operational na ang inaang ordinansa. Yes, Sir Manny. I see. So kadamo sang mga na performance nimo mga himuan nimo da sang uniyang panglusod, no? Siguro hindi ka na malipatan na, dali na malang, no? Sabagay sa sunod pa mga tuig eleksyon, pero hindi ka na malipatan sini, no? Kay bangod sang kanami sang imo sini mga ordinansa nga gina plano kaging papasar dira sa sangguniang panlusod sa tubig lang nga daan, no? Ang gin-donate sang Bombo Radio 10,000, no? Later 1,000 liter pa lang ang nakuha, di ba? 1 million. 1 million. 1 million. 10 million ang ilagin donate, Sir Manny. 1 million na ang na-deliver. 1 million na na-deliver. Pero ang kabilugan sin 10 million. Yes, Sir Manny. Okay. Muna gani very thankful lagi kita sa aton nga mga partners
kay naging mahapos man ang pagduso naton sa mga resolusyon kung sa diin gina-authorize naton ng City Mayor nga magsulod sa mga partnership kay tungod sa bulig man sa aton nga mga partners, private partners or public partners man, amo na madamo man ang aton resolusyon nga napasar kay tungod man sa ila bulig kag sa mga bulig man sa akon mga kaupod. Kay basta gani para sa kayuhan sang syudad. Ako ginapangaluyagan ako ginangakon mga kaupod, buligin nyo ko sa ini nga resolusyon or sa ini nga ordinansa kay madamo ginang ang mabuligan. So amo man na. Yes, Sir Manny. Daw ay mo kinaris ni papa mo si former City Councilor Arman Parcon, no? Ang balatyagon sa to makimasagid, no? Parehas ka mo, Tito Manny, Bala mo basta mga halin sa bumbo. Amo gina. Ate, balaan mo ang orientation di sa bumbo, ya. Ang imo lang nga social obligation, blaw, Corporate social responsibility. Social responsibility, Namo na, no? Now, amo na gani, Sir Manny, kamba ko gani sa bumbo. Bala kung panumdumon, hindi man nila responsibilidad. Ang amo nga mga donasyon, kag amo nila ginhatag. Pero, grabe gid ang ila bulig sa aton syudad. Aha. Bisan sa dugong bombo lang, grabe ni. Baka buhi isang tao yung nasalbar sa isang bombo radyo. Sakto gid, Sir Manny. Damo-damo gid ka pangayo sang dugo, especially nga sang mataas ang dengue cases. Grabe gid ang bulig sa mga dugo ag donar sa dugong bombo. Aha. I see. Daway naman ta sang pamangkot sa imo, no? Daw bastante naman na satisfied naman siguro ang tanan sang imo performance dira sa council. Kamusta kay manti bisan way pagabin period, sige naman ang inyo linibot diri sa siyudad sang Iloilo, ilabi na gid sadtong relief operation, no? Kamusta ang imo sini nga kampanya diri sa palibot sang siyudad? Paglagaw-lagaw, paglibot-libot lang, no? Not exactly nga kampanya gid, kundi pagmusta lang. Amo na gani ang bako, Sir Manny, maglibot kami, hindi pa ni kampanya kay wala campaign period, kilala lang kami, kaga pakigstorya sa mga pumuluyo sa syudad, kaga pamangkot kita sang kung ano ang ila kilanglan. Subong gani nga adlaw dito kuhalin, bago lang kuhalin sa Mandurriao District dito sa housing sa Block 22, kay may dito meeting ang aton mga PWD sa Mandurriao District. So, natagan kita feedback sa mga pumuluyo. Amo na ang purpose ang aton paglibot-libot, agod mamati, makipagstorya, pamangkoton sila naton kung anong ilakilanglan. Pasalamat ko gani kayina kaysa akong paglibot dito sa housing. Ara tong aton mga PWD na balaan ko kung ano ang ilang mga problema kag ano ang ilang nagakinahanglan. So, ara kita sa posisyon, ara kita sa pagkakonsihal, agod nga may ara kita mabulig. So, amo na ang galibot gid ang ato na grupo, of course, kay Ma'am Raisa, upod gina sa naton sa paglibot, kay Vice Mayor Jeffrey Ganson, kag ang aton mga kaupod sa Team Muswag. Amo na nga nagapati kita daan, importante gid nga ang pumuluyo sang syudad, regardless man kung diin ka man nga bahin, kag estado sang kabuhi, ang ginapamatian gid sa mga lideres sang aton syudad. Aha. By the way, kagawad Grace Parcon, no? Ikaw nga bata ni Kagawad Parcon Arman? Magulang. Magulang ka gid, no? Sa 5 kabilog. Sa 5 ka mong magulutod. How old are you, Kagawad? Nanamdom ba pa pala kung pilang edad ko? 34. 34, no? I see. Kaya magti, ari kita sa public service, kinala mabalaan mo sa mga tao, Black Gawad? Yes, bataon pamanta, naging youth leader man kita, Sir Manny, 34 pero kisa sa gapanumdum ko kay sa una ba ko ang 23 ang ako ni edad, so kisa panumduman ko to 20-year-old pa lang ko mo pagpamangkot mo nanumdum ko kung pila ako ni edad, 34 na ko gali, 34 years old. Usually mga bayad daw ginalipatan ni man la edad niyo sila ni. Ambot lang, di lang ko kasabat para sa iba na ako siguro kisa nalipatan ko ako ni edad. Now, when naman coaching pamangkot sa imo Kagawad, no? Finally, ano ang matugon mo sa mga pumuluyo diri sa siyudad sang Iloilo bilang kandidato liwat as kag-incumbent city council diri sa siyudad sang Iloilo, Kagawad?
Una sa tanan, Sir Manny, ang pasalamat anay ako liwat sa kahiginan nga makaupod ang aton nga mga pumuluyo subong sa imo man, Sir Manny, sa pag-imbita sa liwat sa akon gikinabos ang ating nga tiyempo. So bilang inyong konsehal, ini si Attorney Francis Grace Parcon, padayon ako nagapasalamat sa pagsuporta halin sang nagtalos ako bilang konsehal sa akon amay sa subong nga nagdaog ako bilang konsehal sa 2022, nabatsagan ko gid sa akong paglibot sa tag sa ka mga barangayan kung ano ako ka palangga ka ginasuportaran sa aton nga mga pumuluyo. Kag rest assured bilang inyong konsehal, handa ako magbulig kutob sa akon masarangan kag madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Okay, salamat gid. Kagawad Francis Grace Parcon Torres. Thank you. Mayong hapon sa imo. Thank you, Sir Manny. Madamo gid nga salamat. Inyo nabatian mga kabiyanan si Kagawad Parcon na sa mga hinimuan niya, importante ang mga bagay nga ginimo niya as member ang sangguniang panunsod. Paragid sa tanan, magimasa si Kagawad Parcon mga kabiyanan. Wagid kinares sang iya sini nga tatay. Bata ni Anay Kagawad Arman Parcon. Nang inidulo man dire sa syudad sang Iloilo ay kakapirde sa tawag nga politika mga kabiyanan si Kagawad Arman Parcon. Tiyan mo maning bata niya, no? Gapang rakaak man. In fact, siguro sa survey, gapang rakaak ang score mga kabiyanan ni Kagawad Francis Grace Parcon Torres mga kabiyanan. Sa piyak nga bayan ang oras las 2:14. Tiyari sa aton nga live studio mga kabiyanan, ang aton bisita si Mr. Antonio Risueño, ang isa ka beneficiary mga kabiyanan sang Uswag condominium unit dito sa distrito sang Haro sa San Isidro, distrito sang Haro. Mr. Antonio, good afternoon sir. Mayong hapon Sir Manny, kag sa nagapamati sa Bombo Radio. Ako gali si Antonio Risueño, empleyado ako sang Iloilo City Government. Nagapasalamat gid ako sang dako sa aton pinalangga nga Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas, kay Inday Raisa Treñas Chu, kay bangod sa ilang paningwa nakaangkon ako sang kaugalingon nga balay kag pinaagi na sa isa ka project nila na Kauswagan Residences Condominium Unit. Kauswagan Residences Condominium Unit. Isa ako ka beneficiary sa 120 unit sa condominium. Kag nagapasalamat ako sa Angkop, SMDC, ECLO sa pagsuporta nila sa Iloilo City Government sa mga project. Kag nagapasalamat ako sa kay Vice Mayor Ganson, Councilor Miguel Treñas, kag sa tanan-tanan nga members sang City Council. Aha. Pila ka nakatuig nga nagaobrada sa Iloilo City Hall? Ang akong pag-obra, Sir Manny, mga 5 years na. 5 years na, no? Regular employee ikaw, hindi? Regular employee ako, Sir Manny. Salary grade? Salary grade 3. Salary grade 3. Kay man ang salary sini, hasta lang sa 8, di ba? Dapat ang salary mo, Sir Manny, nga qualified ikaw, salary grade 8 ka, pa naog, pa below. I see. May asawa ka, why? Single pa, Sir Manny. Single. Pero sa subong din ikaw nag-star. Abi mo Sir Manny, kung wala ko na nalipay gid ko naka-avail ako sini nga benepisyo sa aton City Mayor nga si Mayor Jerry P. Treñas kag kay Inday Raisa Treñas Chu, kay tungod sa kadugayon ko diri sa syudad, naga-boarding house lang ko Sir Manny. I see. Boarding house lang, no? Titay pinarkila mo? Ang arkila ko Sir Manny 2,000. 2,000, no? So niya imo na gid niya. Oo, Sir Manny. Bisan magbayad ka da pero ti gamay lang. Kag sa ulihe, maimpasan mo ni ikaw imo na gid niya. Oo, Sir Manny. Way ka nagapang dayon-dayon kun dinda, no? Okay. Salamat gid sa imo basi nga pusan na taga 1 minute kay daw kompleto ng aton nga oras, sir. Tisaliwat sa NVAP sa mga beneficiaryo sang Kauswagan Residences Condominium Unit. Nagapasalamat gid ako sa Bombo Radio nga tagaan mako sang tsansa nga makapa-interview man diri
para makapasalamat man ako sa kay Inday Raisa Treñas Chuk kay Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas. Okay, salamat gid Mr. Antonio Resinio kag Capitol employee mga kabyanan, City Hall employee kag subong man beneficiary sang Uswag residences ada sa may San Isidro Distrito sa Ngaro. Alang-alang na gid panahon ta. Way na ta sa nagkagawa nga panahon. Ini ang yulagad si former board member Manny Galyar. Magapanumbalik kita sa palaboton nga Huwebes nga adlaw, las 9 ang tak na saga. Maayong hapon sa inyong tanan. I shall return. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 10 to 16, 2024. After being absent for a while, ang Bini Band is overflowing with enthusiasm sa paghatag sang One Great Rock Entertainment sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ang gabi sa Nobyembre 16, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga ibanay nga paraffol sa mga suki sa ang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 17, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayuon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagpakanuboa ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kung pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sang imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon.
ang pag-reheat o pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man si Regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano magkasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Hindi lamang sa genes o kuntugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung
function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, good sa inyo tanan mga kabombo. Happy Monday and welcome again. Dari sa kahapon lamang program. Panugod naman kita sa ating pag-inap nanay every day from Monday to Saturday. This is Tita Regine, 2:30 ang aton nga oras. So welcome sa kahapon lamang program sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the Mga kabombo, exactly 44 days before Christmas. Hala, lapit-lapit na. Anyway, today, padayon kita nga magadulong sa inyo sa mga very interesting stories kin padala diri sa kahapon lamang program. Kag sa kamo or sa inyo, sa inyo man dira tanan mga kabombo. Pwede man kamo maka-share sa inyo kaugalingon yung mga istorya, mga inagyan ninyo, ang mga unforgettable nga mga moments sa inyo nga kabuhi, mga very significant nga mga experiences. You can share them diri sa KLP. Paki-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Here's J.R.O. Claret for our song sa sininga hapon. Ngano, welcome sa KLP. Kaupo din nyo si Tita Regine. Ato na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damgo. Ano man nga di
maski saktan lang ko. Akong ampingan ang madumhan-dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke, smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Bato na lang maski saktan lang ko. Abi na ko guma ang bulabaw, kung malangog wa nailangin. Aparwa mo kini ibalong ka, tulo na lang. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Bato na lang, saktan lang ko. Bato na lang maski saktan lang ko. Dawat-dawat na lang, maskin masakitan kita. J.R. Oclaret ngano para sa inyo. Hello again, inyo gid. Hello again and good afternoon. Happy Monday. Start kita reading our stories for today from Sacrifice Mothers, ang Pasay City, our first story. Ever dearest, Tita Regine. Una sa tanan, ginatami ako gid, ang makatapos ang Bombo Radyo, ilapinagid ikaw. Ako tita, may kasaysayan man, nga mientras buhi ako, hindi ko gid malipatan. Nagumpisa ang trahedya sang kabuhi ko sa nag-eskwela ako sa first year high school. Sang August 11, 1968, ang pagkapatay ni tatay. Abi mo tita, gulpi lang ako gintundaan sa eskwelahan. Si nanay mismo ang nagsiling sa akon. Hambal niya, patay si tatay mo. Abi mo tita, daw may nagtaklob sa ulo ko nga isa ka mabugat nga bagay. Hambal ni nanay, pauli ikaw kag manghimo sa balay. Nagpauli ako nga gahilibion. Pag-abot ko sa balay, ginaimbalsamar na si tatay. Siling ni nanay, gintiro sang pakaisa ko si tatay. Tita, ang sala ni tatay sa pakaisa ko, ginungad sang baboy namon ang kamote nila, kag nalapag gid. Tita, dayon gikaduan sang pakaisa ko si tatay, nga nagapamahog sang baboy sa tangkal, kag dayon gintiro. Ang upod ni tatay sa balay, hinablos ko, kagang edad niya, 5 katuig. Amo ang nagtudlo, nga pakaisa ko gid ang nagtiro. Tita, na preso man siya, pero wala lang dugay. Nangayo sila nga mapaareglo na lang si nanay. Hambal nila, mabayad sila 30,000 pesos kag napulo kasako nga humay. Sa laktod nga pulong, nagpasugot si nanay. Sang una tita, dako na ang 30,000.
Tita abi mo, nagproblema na si nanay, kaya wala na timbang mag-obra sa uma namon. Ang panganay namon nga, or ang panganay nga bata ni tatay, kag ni nanay, lalaki man, pero may balatian nga kuyap. Tita, natapos ko ang first year high school, pero nagambal si nanay. Sa sunod tuig, hindi na ako makaeskwela. Tungod, wala nang si tatay. Tita, 7 kami nga mag-utod, 2 ang lalaki, 5 ka babayi. Ang magulang namon nga babayi, wala man sa balay nag-estar. Sa tiya namon sa dingle. Lapsag pa, ginkuha sang tiya namon, kay bawas sila, wala bata. Ang magulang nga nasundan ko, dito man sa Manila, nagaobra. Nagaobra sa tawo sa sulod balay. Ang mga manghod ko, 3 pa kabilog. Ang agot namon, 8 ka tuig. Ang magulang sa agot, 10 ka tuig. Ang sunod sa akon, 12 anyos. Tita, may 2 pa kaapo si nanay nga nasagod. Wala man tatay kag nanay. Patay na sila. Tita, sa lakton nga istorya, naghambal ako kay nanay nga maeskwela ako. Sabat niya sa akon, hindi, kay wala kita kwarta, ibakal uniform kag notebooks. Tita, nagibigid ako. Pagkaaga, naglakat gid ako sa eskwelahan. Namangkot ang maestra ko sa HE nga subject. Siling niya, mapa-enroll ka na? Sabat ko, hindi ako makaeskwela. Tita, ginsugid ko ang problema ko sa maestra ko nga ini. Dayon ginambalan niya ako, upod ta sa HE building, maestar. Ako lang bahala sa kinahanglanon mo sa eskwelahan. Kung Biyernes, sa balay ikaw mapauli, kaya wala man kami bata kabana ko. Tita, abi mo, ang obra ko sa balay ng daymam, nagapanglaba, nagapanglampaso, kag nagaplantsa sa mga bayo namon. Sari-sari lang tita nga obra sa sulod balay. Abi mo tita, permi ako ni nanay kag mga magulang ko ginahambalan nga mapauli isa balay. Balan mo tita, gusto nila mamana ako. Agod may mag-manage sang amon nga uma. Sabat ko sa ila, hindi ako mamana. Gusto ko makatapos sa pag-eskwela, bisan mag-working student lang ako. Ay abaw tita, ginbuyayaw ako ni nanay, kag ginbakol sa mga magulang ko nga babae. Dalag ko, labod ko sa paa, kag batiis. Balan mo tita, naakig sila, nga may eskwela pa kuno ako. Abi mo, tita Regine, may nagapangaluyag sa akon, tagon talang kay Dodoy. Sa sobra ko nga kahadlo kay nanay, kag sa mga magulang ko. Tita, abi mo, paghambal ni Dodoy nga mga sawa sa akon, ginsabat ko. Namalayi si Dodoy, upod ang mga utod kag ginikanan niya, nagkadto sa balay. Tita, ang ginambalan, parte sa kasal. Kung matapos ang death anniversary ni tatay sa August 1969. Tita, sang May 12, 1969, ginpasugat ako ni Dodoy kay nanay sa Pasig, sa balay sang maestra nga naestaran ko. Naglisensya man ako kay ma'am nga mapauli ako, mabalik lang pagkaaga. Pag uli ko sa balay, tita, pagkagabi, ginkuha ako ni Dodoy. Gindala sa balay sang utod niya nga wala tawo. Ang upod ni Dodoy, magulang niya nga lalaki, kag duha ka tawo nga hindi ko makilala. Ginpagwa ako sa kwarto. May dala nga armas luthang. Pagkatapos, ginpapanaog ako sa balay, kag singgitan nga malakat. Ginsundan nila ako nga 4. Tita, garason ako nga hindi ako mag-upod, sige lang hibi ko, pero wala ako mahimo. Napensaran ko magdalagan, kay halin sa balay, maagya namon 3 ka sapa kag 1 ka suba. Mga 3 ka kilometros halin sa balay hasta sa gindalan sa akon. Nagpauli na ang 3, 2 na lang kami ni Dodoy na bilin. Alas 2 sa kaagahon pag-abot namon sa balay nga gindalan nila sa akon. Tita, ginpirit ako ni Dodoy nga masaka, pero hindi ako. Hambal ko sa iya, luguson mo ako. Ginbutong na ako nga masaka, nagahinibi ako. Pagsaka ako, hambal na, higda. Tita, hindi gid ako.
Nakaptan na ang buhok ko nga malaba, kag hambalan nga mahigda. Natindakan ko, kag nakagat sa alima. Abi mo tita, kinapoy siya kadumog sa akon. Kinapoy man ako, kabato sa iya. Wala gid may natabo, kay aga na. Aga-aga, gindala niya ako sa balay nila, kagin pakaon, pero wala ako magkaon. Pamahaw kag igma. Mga alas 5 sa hapon, nag-istoryahanay sila nga magutod. Si Dodoy man kag si nanay niya, nga iuli na lang ako sa balay. Hambal ko, maayo na lang nga mapatay ako sa gutom, puslan sang duta, kaysa puslan mo ako. Tita, pagka alas 6 sa gabi, ginbalik ako ni Dodoy sa balay. Wala pa gid ako magkaon. Pagkaaga pa ako magkaon pamahaw. Abi mo, nagdayunay gid kami ni Dodoy. Ginistoryahan na lang sa mga ginikana namon. Balan mo tita, masakiton si nanay. Wala ako mahimo. Nagpasugot na lang mamana kay Dodoy. Ginkasal kami ni Dodoy, September 28, 1969. Nagbata ako sang June 27, 1970. Panganay namon nga anak ni Dodoy. Tita, nagabot naman ang dalimuos sa kabuhi namon ni nanay. Sang April 1971, napatay ang magulang ko nga lalaki nga may kuyap. Tita, nakita ko si nanay, permi lang nasubuan. Siling ko, tita, gindibdib gid ni nanay ang tanan nga natabo sa panimalay namon. Abi mo, Tita Regine, nasundan pagid ang nag-abot nga dalimuos. October 24, 1972, napatay si nanay sa edad nga 52 years old. Napatay siya sa hospital sa Iloilo. Nagpauli si nanay sa balay nga isa na kamayami nga bangkay. Tita Regine, ako gid ang nagasulat sini, kaduha ko ka beses liwaton. Tita Subong, nagaedad ako, or mag-edad na ako, 72 years old, mag-November 27, 2024. Tita, bisan madugay na nga natabo, pero labas gihapon sa akon nga panumduman. Ilibig pagid, kung makabati ako sa mga masubo nga mga music. Nagatulo ang akon mga luha. Hugali, ang sakit ni nanay sa iya nga baga. Tita, ibalik ko ang istorya parte sa akon bana. Nailo mulo-mulo kami sang temprano. Ako naman ang nag-antos sa batasan sang bana ko. Halos kundiin lang may fiesta, nagakadto siya, kompleto ang bisyo. Sugal, inom, makahulubog nga ilimnon, sigarilyo pa. Siling sang iban sa akon, wala kagaugtas, sabat ko. Sobrang ugtas pero wala ako mahimo, kay nagapauli man sa balay. Abi mo, Tita Regine, hambal sang iban, paturuga bala, kag bunon. Sabat ko sa ila, nahadlok ako magpatay tawo. Tita, tama, gid kaulugtasan. Mahalin, bispira sang fiesta, mapauli, tapos gid fiesta. Balan mo, tita, may barkada sa inuman. Primero, gindala ko sa matawhay nga istorya. Pero hindi madala. Hambal ko sa iya, bulagay na lang kita. Sarangan ko man sa guro ng bata nga duha ka bilog. Tita Regine, hasta na lang diri, kag pasensya ka na sa malawi ko nga sulat. Kung may kulang imo dugangan, kag may sobra imo na lang buhinan. Aray matud ko nga ngalan, pero please, tago na lang ako sa kay Sacrifice Mother, sang Pasig City. Balikan ta atong tiyempo nga pagkapatay sang imong nga father. Kapiot man sang imong nga sitwasyon, no? Ikaw ang ginasahan, do ikaw nabali ang nagtindog nga pinakamagulang. Kay ti ang imong nga mga magulang gidya, mga babayi, tapos ang pinakamagulang nga lalaki, ti may kuyap.
So sa imo ginatang ang responsibilidad nga dapat mamana ka gid para nga may magbulig, may tuwang ang imo nga mother sa pagtrabaho sa uma. To kabudlay tuod, no? Panumdumon kag do ano kasakit para sa isa ka bata nga hindi preparado sa amo sina nga sitwasyon kag may mga handom sa kabuhi. Gapalagyo-lagyo ka man kuntani, pero ang ending si Dodoy gihapon ang imo nga natupan. I do not know kung napuslan gid man siya sa pagtalauma sang inyo nga uma, pero hambal mo diri sa inyo nga pangabuhi nga duha. Grabe man ang pagpaugtas nga iya nga ginhimo napun-an sang mga bisyo, and gina-challenge mo na siya even, no? Nga halin ka na lang di, bulagay na lang ta, kay kaya ko naman nga sarangon ang mabuhi sa duwa natin kakabataan. Medyo bitin lang, no? Kay wala ka kasugpon, ano iya sabat, kag ano na ang sitwasyon ninyo subong. But anyway, we enjoy your story, and kung kami lang mag-imagine, no? Tamaan gid ka piot ang sitwasyon for somebody nga piliton, nga mo na ang himuon, nga kung sa diin may lain ka man niya kuntani, nga plano para sa imo nga kabuhi. So it was a very big sacrifice from your end nga imo gid-dream ang imo nga ginpaiway, and ang imo kaugalingon nga kalipayan ang imo nga ginforgo para lang nga makabulig ikaw sa imo nga idoy. Well, I just hope, no, ang mga nag-sacrifice ko, no, are being blessed. I hope in some other ways ginabless gid ikaw sang Ginoo. Kag pwede mo gid nga masugpunan ning imo diri nga istorya, tell us. Kumusta ka mo subo ni Dodoy? Kumusta ang inyong mga kabataan? Kumusta ang inyong pagpangabuhi? Anyway, madami yung salamat sa imo sa liwat Sacrifice Mother sang Pasig City. 15 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, pag-imo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kun ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo
mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area. Umpisa kita sa story nga luyag i-share sa ato ni Nanay Del this afternoon, pero sa hasta lang sa malabutan naton. Alright? My dearest Inday Regine. Ang akong nga istorya may tigulo, The Little Catechist. By the way, good afternoon gid sa inyo. Maayong hapon sa imo, Inday. It took me 10 minutes to ponder that I grew up in the city of Iloilo kag kon summer months, wala klase. Nanamian gid ako mag-attend sang katekise sa may St. Clement's Church. Amon balay, malapit. So every 3 o'clock sa hapon, bisan sidan ako, ara sa simbahan.
Wala gid reklamo amon katikist kay perfect attendance ako. I earned many medals and stampitas. Isa ka summer, bulan sang Mayo, Flores de Mayo, I was on my first year high school at the age of 13 years old. Nanamayan gid ako mag-spend sa akong nga summer vacation sa farm ni Lolo sa Damires, New Lucena. Auntie Dami is Lolo's daughter. My mother is Lolo's first daughter or eldest daughter. Si Auntie was a super religious lady. Sa nabalaan niya nga mabakasyon ako dito sa ila, she was overjoyed. She very well knew that I am her asset and potential the whole month of May para sa Flores de Mayo. Inday, we started the day with happy hearts and willing spirits. Handa na amon mga bulak, ginipo lang sa garden. Iban inday, ginpanguha namon sa puno sang kawayan. Inang mahumot nga bulak sang banate. Ambot inday, nahadlok ako sa kawayan. Damo amon dala nga mga bulak. Gin-ready ang tanan. The Flores will start at 3 p.m. Before the halad, the little catechist will start her catechesis. Auntie knew well that I had knowledge about catechism, so I did it with all my heart. Hasta lang ta sa with all my heart. May nakita sa nabiling nga oras, supunan ta inisulat sa aton. Very interesting one from Nanay Del. Mga kabombo, sa inyo may istorya dira again, parigid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or maybe isulat ninyo sa gihapon and ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Medyo beating kita sa oras today, but hope makabawi kita tomorrow. So magasunod na, si Tuyang Ermitania, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Mga paborito ninyo nga mga dramas right after KLP. Salamat gid sa inyo. Sa gihapon, ininyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.